Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma de. Iqnymr cif khawfni aqyuif aqnyir naeq-aer ya dzoerlar-euq mirnae, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nymrcif tiq yamq, yaerdawq hawq-eu aryamq laer taqdov taq-awr nae, aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-euq ma. Aqgeu jeq-anr garkawv tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar-euq nga laer aernar, arpyar daqtaq-euq lof-aer yawdaef daef-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf lar-euq ma. Aqyuif aqnyir haiq lor kurcawq ma. Aqdui ha tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav jawrluf-eu teu yawqghaq navluf arpyar jav-awr nae daefluf mae laer jan ma. Aerlawr khawf tiq ghaq tirghaq-euq arpyar maqdur ler, maqdur ler-a. Maqdur ler-eu teu aqjox ghae nga laer aqyuif aqnyir sharnoeq hawsher. Tiq ghaq-iq yawqha-euq daefzir-anr, tiq ghaq-iq yawqha-euq daefzir-anr yawdoer jeq bi keuvle-eu laer arpyar daqtaq-eu maqjawr-a. Nar teumirnae arpyar ghawqmya jav-awr tiq ghaq tiqjeq daqtaq lawr khawf durler-eu tiqjeq jav-ar ta. Arpyar daqtaq-eu durler tiqjeq jav-ar ta. Yawmuiq jeq bi keuvle-eu laer daqtaq-euq mae. Khoer-aq, ngar aermawf nar tsawrhaqzaq ghawqmyani armyavni jawrlawr khawfni yawqha-euq daefzir lafkhoer arpyar daqtaq-eu ngar heujeq khoerjeq laer daqtaq-eu khawfni durler tiqjeq jav khoer-aq, yawqha daefzir-anr bimuiq bisanr lar-eu maqngeur nar yawqha daefzir-anr yawmuiq jeq bi keuvle-eu laer daqtaq-euq mae. Yawqha-euq daefzir lafkhoer yawdoer jeq bi keuvle-eu maqngeur nar bi cawv-ir-eu laer-aq tiq ghaq-iq arpyar maqdaqtaq laer aermawf ma. Tov mae laer narhaq-eu jawr taef-a. Tiqdeuq navnav yawqhar yawqha arcav paf saef-eu maqngeur nar yawqhar yawqha lavsaef-eu khoer aqjox aermawf la laer aermawf-eu jawr taef-a. Haiq laer aermawf mya. Ngeurmae, tsawrhaq tiq ghaq nav yawqhar yawqha bi ga saef ma, lavsaef ma laer arpyar daq-awr nae lavsaef mae. Khoer-aq, aqdir aqmar aernar, aqyawf ha nae arpyar daqtaq-euq khoer-anr, yawqha nae arpyar daqtaq-euq khoer-anr maqle keuv nya-euq maqngeur nar, yawqha nae arpyar daqtaq-euq khoer maqpyeuf lar-euq maqmr pyeuf nya-euq mirnae mae. Yawqha nae arpyar daqtaq-euq khoer-anr maqpyeuf lar maqmr pyeuf nya-euq mirnae nuima cawv-ir-awr maqdaef mawf-eu pyeuflar-awr, yawqhar yawqha lavsaef-eu nga laer heulof-aer mawrlar-eu mae. Aerlef nar, yawqhar yawqha lavsaef-eu laer lavyaef lavyaef-aer lavsaef-eu khoer khawfni arpyar maqjav mir-aer maqngeur-a. Arpyar yawmuiq daqtaq-awr nae aqyawfmaf nae daqtaq-euq arpyar khoer maqpyeuf ler-eu maqmr pyeuf nya-eu, yawqha nae noeqtmq taq lof-aer maqdov lar maqpyeuf lar-euq mirnae nuima cawv-ir-awr yawqhar yawqha lavsaef nga laer mawrlar mae. Nar teumirnae yawqha-euq daefzir-anr aqsurghaq maqkaq yawmuiq jeq daqtaq-euq mae arpyar. Nar teumirnae iqnymr cif aqdui ha arpyar daq-eu garkawv-anr tafler-awr nae ghaq yurgeuf-a ma. Nar haiq gardeuv-anr maeqhu paw maqle mirnae, aqnymr yawnymr nymr laer aqdui ha dawqcar tiqbymr narhaq-ir ma. Nawq-euq dzawrduq nawq-euq nuimawr maershuir, ngaq uvlar-awr ngaq tanqshar luf ma. Muiqshawr nuima yawshuif bilar, ngaq-euq zir-anr nawr tsiqshawq naeqlar. Ngaq-euq saflar ngaq-euq guiqlanq shardawq, nawq-euq maershuir yawtsaq yawdawq dzer, ngaq tsaq-awr jaceuq yawdawq navluf, nawq-euq maershuir yawsawr dzer taef bipyeuf lar. Sanqpaq Yeqsur-or, nawq-anr ngaq sharluf ma. Ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bimya laf coer, daef-eu tiqzir Miqyaer mirkhanq huiqlar-eu gharduq, ngaq nuima gharduq nawq-euq nuimawr maershuir. Ngaq uvlanr haw, ngaq tanqshar luf ma. Muiqshawr nuima yawshuif bilar, ngaq-euq zir-anr nawr tsiqshawq naeqlar. Ngaq-euq saflar, ngaq-euq guiqlanq shardawq, nawq-euq maershuir yawtsaq yawdawq dzaeq. Ngaq tsaq dzaqceuq yawdawq navluf, nawq-euq maershuir yawsawq dzaeq taef bipyeuf lar. Sanqpaq Yeqsur, nawq-anr ngaq sharluf ma. Ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bimyav laf coer. Daef-eu tiq, Miqyaer mirkhanq huiqlar-eu gharduq, ngaq nuima tsiqshawq zmq naeqlar. Sanqpaq Yeqsur, nawq-anr ngaq sharluf ma. Ghawqshaq gaq-awr guiqlanq bimyav laf coer. Daef-eu tiq, Miqyaer mirkhanq huiqlar-eu gharduq, ngaq nuima tsiqshawq zmq naeqlar. Ngaq nuima tsiqshawq zmq naeqlar. Saqlaq artiv khawfni guiqlanq hmq mar de dawqcar bi zmq naeqlaf-eu. Aqyuif nyir haeq gardeuv-anr, aqdui ha dawqcar narhaq-awr nae, dawqcar teu bymr lafkhoer aertaq-euq nar-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr shar-eu laer ngaq shar-eu dawq laer nar teumirnae shar-eu gar gardeuv hawngae tiqjawr haeq gar khawfni arpyar daqtaq-euq laer mawrlar nga. Teu-aq, Miqyaer nae aqdui ha-euq dawq bi narhaq naeqlaf-eu maqngeur nar, aqdui ha nae guiqlanq shar-eu dawq, guiqlanq shar-eu dawq khoer Sanqpaq Yeqsur aqdui ha-anr of toq naeq-eu laer aermawf-eu mae nar. Teumirnae haeq teu-awq ni arpyar pyeuf-eu mae aqyuif nyir. Aqdui ha haeq laer aertaq, aqdui ha tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu haeq laer aertaq nga. Maqdzaq maqdawr ni 40 nan 40 mir jawr nya laer aertaq nga. Nar gar nae nar, ircuf maqdawr ni 3 nan 3 mir jawr nya laer aertaq nga. Nar, saf maqghawr ni, saf maqghawr ni ircuf lafkhoer ir-anr nae naqliq yaef peu jawr nya laer aertaq nga. Nar-euq gar nae nar, tsawrhaqzaq noeqtmq-eu jeq arpyar teu maqjav ni-aq, tiqkhaer larkhaeq taef-awr maqjawr nya nga laer aertaq nga. Haeq teugar uqshoe baf ir ma. Yawqha arpyar jav-awr nae arpyar daqtaq-awr nae yawdaef daefluf ngae, yawqha nae arpyar daqtaq-euq khoer maqle keuv nya-eu maqmr pyeuf nyani, arpyar khoer yawpyav yawsav-aer arpyar khoer maqjav-eu pyeuf-ir nar, daefzir teugar teu noeqtmq duq maqjav-eu pyeuf-ir nga. Khoerngae tiqjawr, tiqjeq maqdaef le nmr-aq lawr nya ghoer laer yawdaef maqdaef-awq ni ghaq mya laer, mirtsaq khoertav nae ngaq-euq lof-aer guiqlanq doer-a maqpar jawr mya, maqpar jav mya laer noeq nae yawqhar yawqha lavsaef nga aqyuif nyir. Teumirnae aer nga, noeqtmq jeq maqngeur nar arpyar maqjav nar tiqkhaer larkhaeq khawf maqdaef nya nga jir tsawrhaq nar. Teumirnae tiqkhaeq larkhaeq taef-aer maqngeur, tsawrhaqzaq gardeuv mirtsaq khoertav yawdaef daefluf ta yawqghaq navluf arpyar tiqjeq maqngeur nar tiqjeq jav-awr nae, noeqtmq jeq jav-awr nae daefluf nga laer aermawf nga aqyuif nyir. Nar teumirnae iqnan aqdui ha arpyar daq-eu lof-aer yawdaef daef-eu garkawv-anr tafler nae dzawgeuf lar ma haeq gar, maqdzawgeuf mirnar nae aqdui ha haeq gar ardov di nae sarkir kamq taq gar haw-ir ma. Ardov di aqsur-aq nga laer aernar, aqyawf dawqcar janrdov-awr nae dawqcar car-eu tsawrhaq, aqyawf haeq gar deuq-anr YouTube paw khawfni cartaq mae. Aqyawf nae cartaq khawfni yawmyaq bymr jav mae. Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv-anr tafler nae aqyawf cartaq mae. Haeq gar aqyawf nae dzaqguq guq-anr ngae aqyawf yawdaef aqjox daef-iq le laer aqyawf nae sarkir kamq taq gar aqdui ha tiqkawv lof-aer haw-ir ma. Aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq yawqghaq navluf nuisar of luf-ur-a lawq. Ngar nar Arbi laer kur ma. Arjeuq arcaq nar Arjawr guq. Ngaq-euq mawrdo-anr taflar nae lawr. Sarkir arjeuq kamq maqmya lawr-iq, mawrdo aqjox jov-aer, aqjox-aer puq yaq-anr nae iqnan keuvni Arbi laer yawdaef daefluf aqjox daefluf le laer lawr-iq. Ngar nar daefle ngae nae ngaqda ngaqma Kalizaq mirnae Kalizaq lafkhoer daeflar-euq ma. Lawr-iq, ngaqda nga laer ngeur nar khoerngae ba ngar nyir nyir ngae nae huiqlar nar aqjeq geufle le-eu laer lawr-iq, yaq nyir ngae narhaq lar mae lawr-iq. Nar saqlaq geufma laer taef-aer naeq mya le lawr-iq. Ngaqda nar Jarlif-euq mur gui byaq gui byaq-aer, Sanqpaq Yeqsur-euq arbar mawrkawr-eu mur tov ghae, panbyaq panbyaq-aer tov maeqnaeq laf khoerngae ba lawr-iq nyir nae lawr. Teu ngae yaqguq teu ngae lawr-iq, ngar yaqguq guq ngae teu ngae Tavciqler meuq nar, aqcaev mar-aer-euq daefcawv taq yaqguq yaqdeuq lawr. Aqma aqda yapir yamar dawr, yaqdeuq-anr hawsar pyur baf bi shar laer lawr-iq, lawr jmr laftav teugar yamawr mae lawr. Kav lafmur sursur-aer laer, arjeq plastic nae kav sursur-aer yaq yawnyir nyir-aer teu, khof shif khof laf-aer teu yawqghaq nar kav sur. Nar, aqdui ha yang lawr-iq, lawkeuv darbeuv lawr dajawr teu lawr. Teu aqduimaf paf mae lawr-iq, samq keq laer kur mae lawr. Teu lafnoer nya jarjanr sur dov sur, ngamaf bawgawq deuq-awq yawqha nar-awq teu sur. Aqnar yawjeq maqjeq ja ngae, arnuiv lawr yawjeq maqjeq par ngeur ma, arnuiv teu tiqnuiv teu ngaq baf daer keuvle taq, WY lawr-iq. Tiqnuiv ngaq baf daer keuvle taq-anr nae maqmuiq tiq ghaq maqjawr. Aerkhawf ni-aq, Miqyaer ngaq-anr navni ghawqshaq gaq-awr nae, garma teudeuq-anr bibuq-ir naeqlaf nga laer ngar Miqyaer guiqlanq jaceuq duidui le. Lawr-iq, iqnan sarkir kamq-awr garkawv-aq heu naeq-aer taf mae. Ngaq mawrdo, iqnan ngar lawnmr-aq, nuigaq nuighoer-euq dawqcar car-eu Ardi laer tsawrmyanr dov nae jawrluf nga lawr-iq. Miqyaer-euq dawqcar jir ni, Miqyaer-anr jaceuq dawqcar khawf ni bofdov taq-awr, Yeqsur baqda laer tiqbir bofdov teu ghawq ni Miqyaer-euq yawsaq khanqsaer huiq gar yamawr mir-aer laqkhaq caer duidui nya. Aernae ngaq mawrdo sarkir aqjeq kamq-awr nga laer ngeur nar, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu garkawv ngar aermawf le lawr-iq. Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq baqdanae, yaqguq guq ya, yaqguq guq ngae-aq, aqcawq har janr jeq janr mawf, aqcawq har ir gar ir mawf, aqcawq har geuf jeq geuf mawf, lawr-iq, yawqjeq navluf tov-aer nuima yaqguq nuima tiqlof mir-aer lor mae lawr. Aerkhawf ni-aq, ngar nar yawnyir nae nae saqlaq lor arjeq maf teugar bae yawtir ma-aer dzawgeuf le-a lawq. Saqlaq lor arjeq nar, ngaq-euq zaeqzir lawr-iq, saqlaq tiq ghaq ma, sheuqghae-eu aqyuif-eu saqlaq tiq ghaq mae aqyawf lawr-iq. Ngar aqyawf mae yawtir dzawgeuf-eu nae aqyawf yawtir ma-aer mawf nya lawr-iq. Aqyawf-anr Miqyaer sheuqghae gar haw haw lawr. Turlor pyeuf mawf mya laf-a nar-eu ni teutiv nar maqpyeuf nya ngar nae, ngar-aq carcar baw nuima anr tsawrhaq mae lawr. Aerkhawf ni ngar saqlaq lor bae dzawgeuf, aqyawf dawqmaeq maeq ngar yawmuir narhaq le-a lawr ngae baqdanae, aermawf dawqtsuif nar, Jarlif jawrnymr dawqpae par javlar-euq mir-aer heugar nae, ngaq-anr teugar nuima anr-eu mirnae lawr-iq, teulof-aer yaqguq aryamq teugar bijir-euq ma laer aermawf ma lawr-iq. Khoer iqnan arsiq siqle-euq nga lawr. Garma garjer har ngeur jeq dzaqdzaq-aer maqya can lawr-iq, tsawrgov tsawrgar tsawrhaq maqpyeuf-ir naqheu nar, Miqyaer ngaq-anr ghawqshaq gaq-eu garkawv ngar lor sarkir kamq mawf mya lawr-iq. Yaqguq guq aryamq teu aqcawq nar arnuiv dawr jeq dawr jeq dawr dzaq-eu deuq lawr-iq, kalaoke ir-eu teu yaqguq yaqdeuq-anr, yaqguq yaqdeuq-eu aryamq-anr mae lavcawv lar nya-eu, pyurshuir burli lawr-iq, pyurshuir lawr-iq, bur aqli pawnae, baoq lawr, huiqmawf mawrmawf-eu heulof ghae nuima baqdanae yaqguq yaq-anr aryamq bicawv lar nya jeq jav nga. Khoermirnae yaqguq guq ngae, Miqyaer-anr dawqpae taq-awr nae, Aqda Miqyaer-anr dawqpae taq-awr Sanqpaq Yeqsur-anr ghaq ghoe-awr aqyawf-anr anaeq-eu taf nar, maqcawv-ir ni lawr-iq, maqcawv-ir ni laer aer heu aqjeq mir aermawf nga nar, iqnan Aqkaqyaq deuq lawr-iq, mirkhanq-anr tav maqaer lawr-iq, dawqcar car yaq laer ghae nar, yapir yaer marjaq mae. Khoerjaq nar tersar yawmuiq-a jer, tiqpaq bif-aq dawr mae. Khoerdov nar tersar muiqlar jer, kanca su nar tersar muiqlar jer laer janlaeq taq-anr nae lawr-iq. Nar ngamaf-anr haw-eu ghae, ngamaf-anr haw-eu ghae teujeq-aer hawlar. Aqjeq miqdzaq ngae ngamaf arbar aqcawq maq bawle jawr-ir nae, dawqcar lafmur car-aer nar, aqdov, garjav tawq mae de laer, geu laer bafka lef mae. Aqtawq tawqma nae geu laer geu-awq laer lawr-iq. Ghawqmyani puq laf ma aerkhawf ni, tov-aer gar tiqgar-iq maqya paf-ir ni lawr-iq, naef saqdaq lanr jmr teugar maqya paf-ir ni, iqnan keuvni heulof baedov laf nya-awr, maqpanq-ir ni, heulof-aer daefnya jawrnya-euq ghaq, ngaq-euq mawrdo yaqguq guq ngae, Miqyaer-anr anaeq-awr heulof-aer daeflaf-eu mirnae, iqnan keuvni heulof-aer Miqyaer sheuqghae gar yadaef-eu mya laer heulof-aer sarkir kamq mawf le. Dawqcar car nga laer-aq, yapir yamar dzaq-eu maqngeur-a lawr-iq, aqcawq nymr maqsiq lawr nae, heulof dzaq nar heulof tersar gurdav coer mya jir laer aer mirnae dzaq-eu maqsiq. Aerkhawf ni ngaq mawrdo lawnmr-aq, iqnan keuvni lawr-iq, lawrbav-ir nae cawv paef-aer nae-awq bi khof puq ma lawr-iq. Aqcawq navmaqtser dzaq mawf lawnmr, aqcawq navmaqtser of kaq jav jav-aer laer bifnaeq laf-eu jav jav-aer jawr haw laf ma, baw laf ma lawr-iq, iqnan keuvni, iqnan keuvni lawr-iq. Khoermirnae, Miqyaer lafkhoer bijawr nar lawr-iq, pyurshuir burli baoq teu lafnyir bijawr nae Miqyaer lafkhoer bijawr nar aqdui ha, aqkar tiqnan keuvni Miqyaer nawq-anr bae yawshaef khanqsaer bifnaeq laf mae arlawq. Tsawrhaqzaq maeqshi ir ngae, awr ardov dir-or, ardov dir ngar lafcaq ma jawrshar dov mir-aq, heulof-aer ardov dir laer bikur naeqlaf-eu heu, heulof-aer jawrduq bi ya naeqlaf-eu heu-aq, Miqyaer baqdanae bideuq ma laer lawr-iq. Mirnae yaqguv yaqdeuq-or, Miqyaer-anr dawqpae taq-awq. Lawr-iq, nawq-euq yaqguv guv aryamq teu Miqyaer-anr yawkhav khavni bifnaeq-awr damqnaeq-awq. Arsaq saq ngae, Miqyaer nawq-anr yawshaef khanqsaer biflaf-awr aqcawq maeqshi bijawr laf mae lawr-iq. Bijawr laf ngae awqni nuima taqhuiq lawr-iq, yaqguv dawq jir lof ghaq bif mawf mir-a lawr-iq. Yawqha navluf khoertav Zaq Miqyaer jawr nae oeni sar ghof jeq keuvle luf lawr. Guiqlanq huiqma. Ardov dir khawfni guiqlanq huiqma laer aerkhof naeq ma de. Gardeuq-anr sarkir kamq nae Aqkaqzaq-anr ghaq bifnaeq laf-eu, aqyawf-euq daefzir garkawv-anr tafler-awr nae aqyawf sarkir kamq taq nga-awr, aqyawf laer myav dawqcar car-eu tsawrhaq nar, yapir yamar dzaq mae jer, bi yadawr mae jer laer heulof-aer noeq mae laer heulof-aer nya aqyawf. Nar aqdir aqma nar maqngeur laer aqyawf maqdzaq luf laer aqyawf-eu daefzir lawr. Dzaq mawf-eu nmr aqcawq-eu navmaqtser, hawrjeq lawr, aryamq jav-awr nae aqcawq navmaqtser okaf jav myaq dzaeq mya laer heulof-aer kaqtaq maqnga. Teu hawqni guiqlanq huiq mya laer gardeuq-anr heulof-aer sarkir kamq naeqlaf-awr nae bi narhaq naeqlaf-euq laer heulof-aer aerkhof naeq ma. Aqyawf nymr haeq gardeuq-anr nymrcif aqduimaf ghaq bif-anr gar le-anr ma. Aqyawf nymr haeq gar heulof-aer kurcawq ma haeq gar hawluf-eu aqsur-aq maqkaq, guiqlanq bishar caw mawf-eu jeq jav nar khawfni bof-anr lef-awq. Maqngeur nar khawfni bisiq bigaq-eu jeq, tsafgaq dzawrgaq-eu jeq jav nar khawfni bof-anr lef-awq. Aqkaq nmrba arsaq saq ngae ngar gardeuq gui nae bisiq bigaq-awr tsafgaq dzawrgaq, bisiq bigaq-awr nae tsafgaq dzawrgaq ma. Aqyawf nymr haeq gardeuq-anr aqkaq dawq ngaeqngaeq ngaeq nar, par ngaeq kaf lef nya nya siq. Par ngaeq kaf lef-eu laer teugar teu maqngaeq sheuv-eu nyani ngaeqlaeq lar-eu khawfni jav mya. Nar teumirnae haeq gar maqngaeq mirnar nae aqyawf nyir yawqghaq navluf-anr iqbax sharpyaeq ma. Aqkaq nmrba ngaeqlaeq nar khawfni aqkaq dawq yawkhar maqngaeq sheuv nya nya siq de. Ngar awqni ngaeqdzaw luf ma. Nar tiqnan-aq ngaeqsheuv-aer nyani laer arpyar daqtaq ma. Teu khawfni arpyar tiqpyar mya. Aqyawf nyir uqshiba aqdui ha aer maqawr, tsawrhaqzaq mirtsaq khoertav yawdaef daef-eu yawqghaq navluf arpyar jav mae. Tiqghaq navnav-euq arpyar-aq, zawr duimaf-aer gur-awr tiqghaq navnav arpyar-aq, teunav nav maqgur-a. Tiqghaq navnav arpyar-aq, yawawr awqlar jav-eu mae. Aqyawf nyir-or, haeq laer nga, tiqghaq navnav pyurshuir myawqganq jav mawf-awr, tiqghaq navnav aqcawq lof-aer durlarni arpyar daqtaq-awr, tiqghaq navnav dzaqdaev dawrdaev luf nar ghaq ma laer, tiqghaq navnav aqcawq-anr daq maqgani yadaef nmr laer heulof-aer noeqtaq-awr nae arpyar jav-awr nae daefluf mae. Nymrcif-aq aqduimaf aqgeu jeq garkawv-anr tafler-awr nae dzawlar nga nar, arpyar daq garkawv, arpyar daqtaq-eu lof-aer yawdaef daef-awq laer aer-eu teugar teu-aq, aqyawf nyir-or haeq lof-aer aernaeq mawf nya. Arpyar teu hmq-anr aernar, iqnan nymrcif aer-eu teugar teu-aq, aqduimaf arpyar ghawqmya jeq jav-eu mae. Arpyar ghawqmya jeq jav-eu lawr khawf, aqduimaf nymrcif ngaeqlar teu-aq, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr nae, Kalizaq geuflar-awr nae, arpyar javlar-euq maqngeur nar noeqtmq jeq javlar-euq khoerlof-aer yawdaef daef-awq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae dzawgeuf lar-euq le. Nymrcif-aq, aqgeu ghaq Sanqpaq Yeqsur-anr maqya siqnya lar-awr maqya hageuf dzeur-euq nar khawfni, nymrcif ya hageuf nar khawfni haeq, arpyar nymrcif javlar-euq lof-aer, daqtaq-eu lof-aer, noeqtaq-eu lof-aer, Sanqpaq Yeqsur nae nawq-anr bifnaeq taq-eu lof-aer, yawshawr saflar nae nawq-anr jashaw naeq-awr nawq-anr maeqshaw taq-eu lof-aer, nawq nae daqtaq-eu lof-aer daef davle-awq laer, haeq heu garkawv-anr tafler-awr nae aqdui ha tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf lar-euq ma. Aqyuif aqnyir-anr haeq gar arpyar daq-euq laer aernar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf nae ngaeqtaq-euq dawq tiqdawq jav nga aqyuif nya. Dawq teudawq-anr jeq tergeu-awr nae aqdui ha yawshawr saflar nae yabi sheuqghae nar teumirnae, yawshawr saflar bi sheuqghae gharduq aqdui ha Aqda Miqyaer guiqlanq tiqjeq ter shar nar, kharnur jeq ter, haeq gar dui jeq tergeu nae guiqlanq shar ma. 2 Gawrliqtu deuvma 5 deuvzaq 9 lafkhoer heulof-aer taq nga, ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq nga aqyuif nya laer aertaq nga. Khoermirnae heu-aq, aqdui-euq arpyar ma. Aqdui mawrdo heu-euq lafkhoer jawrluf ngae maqaer, maqjawr ngae maqkaq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirni daef ma laer aertaq nga. Aqdui ha guiqlanq tiqpov shar ma. Aqda Miqyaer-or, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr-euq lafkhoer nae nawq-anr heulof shar-eu ma. Nymrcif yawshawr saflar ngamaf naeq-aer jawrle-awr, ngamaf yangaeq yatmr-eu yagaq-euq dawq yawdawr navluf, nawq-euq muiq-eu shawr-eu yawshawr saflar nae sheuqghae-euq dawq, bingaeq-eu dawq bipyeuf lawr. Yangaeq-eu ghaq-anr maeq-eu taef-aer maqngeur, yagaq-eu deuq khawfni maeqnaeq lawr. Nawq-euq dawqtaq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-awr, nawq-euq dawqtaq zifdzaeq dzaeq-eu jeq, gmqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngamaf pyurshuir myawqganq maqjav lawr khawf, yanar yagawr lawr khawf, nawq-euq dawq teugar teu ngamaf-euq nuima lafkhoer anr taq nar, noeqtmq jeq jav-awr laqkhaq caer nya-euq mae. Teumirnae nymrcif gar yamr yashar davlef-eu, yanarhaq-eu deuq yangaeq-eu ghaq, nawq-aq lafkhoer anaeq taq ma laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-aer shar ma. Aqmeq. Aqyuif aqnyir haeq gar deuq hawluf-eu yawqghaq navluf-anr haeq laer aer-eu ma. Nymrcif aqdui ha, aqdui ha-euq mawrdo-anr arpyar aqjeq javle laer tser mr haw-awr nae tiqkawv lof-aer can ghae ma. Can ghae aer teugar teu-aq, nymrcif haeq gar dzawgeuf-eu garkawv teukawv lafkhoer can ghae ma laer aer geuf-ir aqyuif aqnyir. Haeq gar lof-aer ma aqyuif aqnyir. Jarlif teudeuq maqngeur nar, yaerbof teudeuq aertaq-euq, khoermirnae heu-aq aqdui-euq arpyar ma. Aqdui mawrdo heu-euq lafkhoer jawrluf ngae maqaer, maqjawr ngae maqkaq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirni daef ma laer taq. Aermawf-eu nar, ghaqkhaer Pawrluv aqyawf Gawrliqtu Kalizaq armur-anr sanqbof teudmq bofnaeq-eu maqngeur nar, Jarlif teupur bofnaeq-eu laer nga. Heu-aq aqdui-euq arpyar ma. Aqdui ha mawrdo heudov lafkhoer jawr ngae maqaer, maqya jawr ngae maqaer maqkaq, mq khoertav jawrler ngae maqkaq, Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirni tae daef ma. Arpyar teu yawqghaq navluf haeq heulof-aer aernaeq ma. Iqnan aqdui ha Kalizaq geuflar dzeur-euq tsawrhaq taq, heu-aq aqdui ha-euq arpyar ma. Aqdui ha-euq arpyar taq, nan-anr nae Sanqpaq Miqyaer nuikhanr shirni, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqdawq tsovdawq-anr cantae-eu, yawshawr saflar nae sheuqghae-euq gar daefluf-eu haeq teu ma. Nar teumirnae iqnan aqduimaf Gawrliqtu Kalizaq armur bofnaeq-eu sanqbof teubof maqngeur nar, dawq teudawq aqduimaf-euq daefzir khawfni yurgeuf-awr, aqduimaf-anr maeqnaeq-eu dawq khawf bipyeuf-eu maqngeur nar, aqdui ha-eu dawq khawfni bipyeuf-eu laer kurcawq ma aqyuif aqnyir. Nar teumirnae aqdui ha Kalizaq geuflar dzeur-awr nae, maqngeur nar Kalizaq maqgeuflar-euq deuq khawfni heulof kurcawq ma. Arpyar jav-euq teu, yawqha arpyar teu yawzif gar, yawqha arpyar teu gmq-eu jeq nga laq, zif-eu jeq nga laq, tiqjawr-ir maqcawv-ir nyani ghae-euq arpyar nga laq laer heulof tser mr haw-awr nae, iqnan tser mr haw-awr nae, or ngaq arpyar taq maqzif jeq nga laer, ngaq arpyar taq or teubeu tiqjeq gardanr maqtsoeq gar noeqtmq taq nga-iq laer dur nar, nymrcif haeq Sanqpaq Yeqsur noeqtmq lar. Noeqtmq lar ngae tiqjawr, nawq-euq arpyar teugar teu-aq zif dzaeqdzaeq-eu jeq pyeuf-awr nae, mqmaq maqbyav zarzir zif jeq pyeuf-eu mae. Haeq gar nar Kalizaq deuq nar heulof kurcawq ma. Iqnan aqdui ha nae arpyar daqtaq-eu teu aqgeu jeq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr nae arpyar javlar-euq khoerlof-aer daefkar-eu laer kurcawq ma aqyuif aqnyir. Haeq laer taq nga aqyuif aqnyir. Dawqdaq deuvma 19 deuvzaq 21-eu lafkhoer heulof-aer taq nga. Tsawrhaqzaq-euq nuima-euq lafkhoer bawqtov ghawqmyani anr lawr khawf laer taq nga. Ya've Miqyaer-euq maeqbawq taef-aer zifnya-eu mae laer uqshoe ba aer ma lawr. Aqdui ha tsawrhaqzaq teu arpyar ghawqmya jav, bawqtov ghawqmya jav, ghawqmya jeq jav mar-iq, aqdui ha, or ngaq-euq zawqjir-anr bidzaq bidawr ni, ngar khoerlof yamr, khoerlof yashar nga, ngar khoerlof yadaef nga, ngar khoerlof yajanr nga, ngaq-euq daefzir bimuiq-a gharduq ngar khoerlof yajanr nga laer bawqtov ghawqmyani jav-awr nae, aqdui ha-euq nuinoeq ghawqmya jeq jav-eu mae. Haeq gar aertaq nga. Armyavni jav-awr nae, arnavni bawqtov tov taq-awr nae, nawr arnavni zif ma laer dur khawfni, Aqda Miqyaer-euq maqngeur nar, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr maqtsaq-eu nar, Aqda Miqyaer-euq maeqbawq-anr maqcan tae-euq nar, Aqda Miqyaer-euq maeqbawq-anr maqga tsaq-eu nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq nga laer mawrlar nga. Aqjeq mirnae mawrlar nga laer nar, heulof-aer taq nga gar deuq, Ya've Miqyaer-euq maeqbawq taef-aer zif-eu mae laer taq nga. Haeq teu ngar, aqdui ha tsawrhaqzaq-euq nuinoeq taq, bawqtov taq yawzif nga laer dur-aq, arsaq saq-aer ngae-a, maqzif-a. Dawqdaq sanqbof heulof-aer taq, garma tiqkanr jav laer, tsawrhaqzaq nae noeq-eu garma tiqkanr jav laer, yawzif mae laer noeq-eu tiqkanr jav laer, arsaq saq-ir ngae-aq, khoerkanr-aq cawv-ir garma mae laer aertaq. Teu aqjeq aertaq nga. Teu-aq maqmuiq gar noeqtaq gar aertaq maqngar, yawmuiq mae laer noeqtaq-ar nae arpyar daqtaq-ar nae canlef ngae tiqjawr arsaq saq-ir ngae-aq, cawv-ir garma nga laer, garma nyiq kanr jav-eu, garma yawhuiq hawr nae garma yawsuf laer taq mae. Garma yawhuiq kanr nar sarlaevni aqgan maqjav ni canmuiq laer-aq, or yawmuiq nga laer dur nae tsawrhaqzaq can-anr khawfni ghawqmya jawr. Aerlawr garma yawsuf khoerkanr-aq, garma yawsuf haqlo khawf jav, aqgan khawf jav mirnae, or yarmof yawnawv mirnae tiqghaq maqcan mawf-a. Cargawq kawflar, arboeq armawr-awq kawflar, or aqjeq khawfni jawr paq laer dur mirnae, aerlawr arsaq saq-ir ngae, ir nar, garmanr kaq gar ir nar, garma jirlo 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 ni pyeuflar-awr nae, canmuiq-eu garma, zif-eu garma, mqmaq maqbyav zarzir le-eu garma pyeuf-euq mae. Nar garma yawhuiq jirlo ni ghae garma khoerkanr-aq, ardanqbae ngae canmuiq lawr khawf, ir nar, yawsuf yawsuf suf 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 laer garma aqdui har ir ghae-aer, garmanr ir kaq ghae nar, arcuiv ir ghae nar arcuiv suf-ir, arcuiv ir ghae nar arcuiv suf-ir laer arsaq saq-ir ngae suf tiq ni pyeuf-awr nae, khoergar deuq-anr haqlaq haqzuiq jawr nae bi kawv saef zaf-eu mae. Heugar aermawf nga, aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef gar aermawf nga. Khoer-aq, yawjeq marjeq, Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr dawqpae taq-awr nae jawr-euq nar, aqdui ha daef-eu nar, arcuiv yawshaq ma. Aqcawq nae yabi jabu jadoer, aqcawq nae yabi aerdoer maqngeur nar khawfni, aqcawq hageuf mawf-eu jeq maqya geuf, teugar aermawf ma. Aqcawq jirbaq dawr khawfni aqdui ha maqdawr ni yadaef. Aqcawq ur baqdeuq-anr byawq gha tser gha gar heulof-aer lof-aer laer aer-awq ni aqdui ha maqya ir. Khoertaef maqngeur, aqcawq aqdui ha-anr dawqdoer ngaeqlar ngae aqdui ha khawfni dawqdoer maqya ngaeq khof haeq teu mae. Can-eu yawsuf kanr arcuiv yawshaq laer arsaq saq-ir ngae yawmuiq-a laer aermawf-eu mae aqyuif nyir. Nar teumirnae aqdui ha tsawrhaqzaq-euq bawqtov tov taq-eu teu-aq, yawtsaq yawmuiq yawzif mae laer noeq lawr khawf, Aqda Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq-anr, Sanqpaq Yeqsur-euq maeqdawq tsovdawq-anr maqtsaq-euq nar, teu-aq, maqzif-eu yawcawv jeq nga laer mawrlar mae. Aqgeu jeq zif nga nar, Yaqve Miqyaer-euq maeqbawq taef zif mae laer aernar, hae, Yaqve Miqyaer-euq maeqbawq nar, Miqyaer-euq yaerbof teu mae. Miqyaer-euq yaerbof teu-aq, Sanqpaq Yeqsur mae. Sanqpaq Yeqsur-aq, Miqyaer-euq yaerbof pyeuf-awr, Miqyaer-euq dawq pyeuf-awr, shiqshaq pi nae mirtsaq khoertav aqyawf tsawrhaqzaq ngeur sanr-anr daefle-euq mae. Haeq teu mae. Sanqpaq Yeqsur-anr jan-euq nar khawfni, Miqyaer-anr jan-euq gar dur mae. Miqyaer-euq dawq-anr jan-euq gar dur mae laer heulof-aer kurcawq ma aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav arpyar daq-eu lof-aer yawdaef daef-eu laer aer ngae, narhaq-eu dawq ngaq dawq jav nga aqyuif nyir-awr. Yawdaef daef-eu gharduq huiqdzaeq dzaeq-eu narhaq-eu dawq ngaq dawq arpyar daqtaq-euq lof-aer daef-eu garnae tafler-awr nae narhaq-eu ngaq dawq. Ardanq bae-euq dawq nar, ngaq-euq daefzir-euq dawqpaeq dawqpur aqjeq la? Ngaq-euq daefzir-euq dawqpaeq dawqpur teu aqgeu jeq la laer maqsiq nya nar, arpyar maqdaq nya. Arpyar maqdaq nya. Teu yasiq duq-awr nae arpyar yadaq-eu mae. Nar, nyiq dawq tiqdawq nar, ngaq-euq shaevdzeuf aqjox-aer yaghae-eu la? Yawjeq majeq nawr, nawq-euq shaevdzeuf aernar beu mrdov laf-eu yawdaef daef-eu aqcawq-anr daefmawr-eu nga lawr. Nawr arpyar maqjav-euq nar, nawr hawjeq nawq-euq shaevdzeuf teugar teu aqjox yajanr-eu nawr maqsiq nya. Yawjeq majeq, aqdui ha Kalizaq geuflar dzeur-euq nar, Kalizaq ma laer Sanqpaq Yeqsur-euq aerdawq-anr narhaq-awr nae daef ma laer aernar, aqdui ha shaevdzeuf aqjox ghae-a. Sanqpaq Yeqsur durni yaghae mae. Haeq teu nga aqyuif nyir-awr. Nar, smr dawq tiqdawq nar, ngaq-euq daefzir aqjeq bif nya-eu la? Nawr nawq-euq daefzir aqcawq-anr aqjeq bif nya-eu la? Teu khawfni yawdaef daef-eu ngae arpyar daqtaq-euq ngaq dawq, iqbax sharpiq ma. Oeq dawq tiqdawq nar, ngaq-euq daefzir-euq dawqtsaf dawqdzawr aqjeq la? Ngaq-euq daefzir-euq dawqtsaf dawqdzawr aqjeq la? Teu-aq, ngaq-euq daefzir ngar yawdaef daef ngae ngar aqjeq garkawv yangaeq la? Maqngeur nar ngaq garkawv taef yangaeq-a la? Ngar hawrjeq jav-ir de, teujeq jav-ir de, hawrjeq janrluf de, teujeq janrluf de laer ngaq-euq garkawv taef yangaeq-a la laer haeq teu mae. Aqyuif nyir jeq aqdui ha aqgeu jeq yangaeq nga laer, aqgeu jeq taef yangaeq nga laer aqdui ha jalar ma. Ngaq dawq tiqdawq nar, ngaq-euq daefzir-euq nymrkhanq aqgar jav-eu la? Ngaq-euq daefzir-euq nymrkhanq aqgar jav-eu la? Shiqshaq jir paw aer lef nar-aq, tiqghaq-ir maqjawr-a. Yawqha-euq zawqjir aqgeu deuq jav la laer, murtsoeq aqnmr nmr jawr-eu nga. Daefle nar, aqcawq nae, daefle nar aqcawq nae bi cu huiq laf-eu. Aerlawkhawf khoer khawfni aqcawq nae cu huiq laf-eu khoerghaq-eu, khoerghaq mae. Khoerdeuq mae, aqyawf-euq zawqjir maqngeur nar-awq ni aqyawf ha muiq-a ni tir nae huiqlar nar, khoer aqyawf-euq zawqjir mae. Nar aqdir aqmar aqdui ha shir nar yajawr ler-eu, aqdui ha mirtsaq-anr ghawq nar yajawr ler khoer zawqjir laer kur nga. Khoer aqdui ha nymr aqgeu deuq jav la laer, Kalizaq ngeur maqngeur khawfni yawqha nuima lafkhoer noeq mae de. Ngar shir nar aqgeu deuq yale-a laer haeq teu mae. Aqdir aqmar narhaq-eu dawq teu nar, aqkar nmr ba aqdui ha aqgeu deuq-ar zawqjir teu aqgar laer aqdui ha tiqkawv lof dzawgeuf-a ma. Teumirnae aqdui ha narhaq dawq-anr nae, ngaq dawq-anr nae ardanqbae-euq dawq-anr le-anr ma. Ardanqbae-euq dawq aqgeu dawq nga laer nar, awqshoe aer-euq lof-aer, ngaq-euq daefzir-euq dawqpaeq dawqpur aqjeq la? Aqdui ha-euq daefzir-euq dawqpaeq dawqpur aqjeq la? Daefzir-euq dawqpaeq dawqpur maqsiq nya nar, aqdui ha aqpyar maqdaq nya. Garhu ba ngar khawfni maqsiq nya. Ngar maqsiq nya-eu lof-aer ngar arpyar daq-eu teu-aq, ngaq nae daqtaq-eu lof mae aqler-eu laer, khoer heu laf laer ngar maqsiq nya. Ngar ngaq-euq daefzir aqcawq lof yadur nga, aqcawq lof yajavlar nga, aqcawq lof pyur yajav nga laer khoerlof noeq ma. Aqpyar maqjav ngar ngaq-euq daefzir ta. Aqjeq mirnae nga laer nar, ngaq-euq daefzir-euq dawqpaeq dawqpur ngar maqsiq nya-euq mirnae, aqgeu deuq nae oe-awr nae, aqjeq mirnae mirtsaq khoertav daefler nae jawrluf nga laer ngar maqsiq nya mirnae, ngar aqjeq-eu gharduq daef-awr, aqjeq-anr uqduq tanq-eu tsaq la laer ngar maqsiq nya. Ngar aqjeq gharduq daef-awr, aqjeq gharduq aqjeq-anr uqduq yatanq la laer ngar maqsiq nya. Nar, ngaq nae noeq nar, ngar pyurshuir myawqganq aqcawq lof javlar-awr nae, aqcawq lof-aer lo javlar, nymr tsov muiq-awr zawqjir javlar, jav-awr nae, hawjeq lawr, nymrdanq bawlar-awr nae, zaq jawrle-awr nae, 50 khof 10 khof 70 khof byanlar nar, yashir-euq nar teu nar, teujeq nga laer, dzaqdaev dawrdaev ni jav-eu nar teujeq nga laer heulof noeq ma. Aqjeq mirnae gar mirtsaq khoertav daefle laer ngar maqsiq nya. Teu nar ngaq-euq dawqpaeq dawqpur ngar maqpov duq. Tiqnan keuvlar ngae ngar ngaq-euq dawqpaeq dawqpur pov duq ma. Khoer-aq Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya lar-awr nae, ngaq-euq dawqpaeq dawqpur aqjeq nga laer ngar siqnya lar-iq. Aqyuif aqnyir haeq laer heulof-aer kurcawq ma. Nawr nawq-euq daefzir aqjeq mirnae mirtsaq khoertav daefle aqler teu laer, aqjeq gharduq daefle aqler teu laer siqduq mawf nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr povduq-awq. Sanqpaq Yeqsur povduq gharduq-aq, haeq gar yaerbof yagui-eu mae. Ardanqbae-euq sanqbof-anr nae pav panmaeq-euq sanqbof keuv yagui-eu mae. Gui-eu ngae tiqjawr nawq-anr Sanqpaq Yeqsur teu aqsur-aq nga laer yawshawr saflar nawq-anr toeqmaeq naeq mae. Khoerngae tiqjawr nawr aqjeq gharduq daefle-a laer yawshawr saflar nawq-anr byacaevni maeqnaeq laf mae. Ngar arhuba aqjeq gharduq daefle-a laer ngar maqsiq nya-euq mirnae, ngar arpyar daqdaq-aer aqcawq pyeuf-eu lof-aer ya pyeuf-eu paq laer heulof noeq ma. Khoerngae tiqjawr ngar Sanqpaq Yeqsur gharduq yadaef lawr nga laer ngar siqnya ma. Mqbae mir maqbae minav nae ngar bi daefle-eu laer Miqyaer-euq nuima lafkhoer yaf dzeur taq nga. Ngar daefle-awr nae ngar iqbax mr-a laer Miqyaer siqnya dzeur-euq mirnae, mqbae mir maqbae minav nae ngaq-euq gharduq Sanqpaq Yeqsur bifnaeq le dzeur nga laer, khoerngae tiqjawr ngar heulof siqnya lar ngae Sanqpaq Yeqsur ngaq aer-eu mae, yawshawr saflar ngaq aer-eu mae, nawr dzeurlaf ngae daef-eu lof taqpar daef laer, iqnan nawr dawqpaeq dawqpur teu siqnya nga, nawr aqgeu deuq nae oe laer, nawq-euq daefzir teu aqsur-aq nae nawq-anr baetaq nga, nawr siqnya nga laer, nawr aqsur-anr uqduq yatanq nga laer nar, nawq-anr bae ghaq yatanq mae laer aernaeq laf-euq mae. Nawr aqjeq gharduq yadaef nga laer aernar, nawr nawq-anr kakhof le-euq ghaq-euq gharduq yadaef mae. Teu-euq gharduq nawr yadaef mae laer haeq teu Sanqpaq Yeqsur nae ngaq-anr iqbax-euq lafkhoer nae kakhof naeqlaf-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq-euq baqdanae ngar iqbax nae yabuq ir-euq ma. Haeq teu baqdanae ngar Sanqpaq Yeqsur siqnya lar haeq teu yatsaf yadzawr-eu gharduq yadaef mae laer, heughaq-anr uqduq yatanq mae laer ngaq-anr aernaeq laf mae. Teu-aq ngaq-euq dawqpaeq dawqpur ngar povduq ma de. Haeq teugar teu aermawf ma. Nar aqdui ha yaerbof lafkhoer haw-aer ma. Dawqdaq deuvma 16 deuvzaq 6 lafkhoer heulof-aer taq nga. Bawqtov-aq, tsawrhaq-euq nuima-anr of-eu khawf, maeqlar-anr aerkhof naeq-eu-aq, Ya've Miqyaer nae oe-euq mae laer. Nawr, nawq-euq nuima lafkhoer bawqtov ghawqmya jav-awr nae, nawq-euq nuima lafkhoer nawr Nawr nawq-euq mawrdo nawr narhaq-awr nae, nawq-euq mawrdo lafkhoer nawr narhaq dawq javlar-awr nae, nawq nuima lafkhoer ghawqmya jeq noeqtaq-eu khawf, ghawqmya jeq noeq-awr nae ghawqmya jeq narhaq taq-eu khawf, nawq-euq mawrdo nawq-anr maqaer khofnaeq nya. Teujeqpaq khoerjeqpaq laer maqngeur nar, aqsurghaq aerkhof naeq nya nga laer nar, haeq gar deuq aertaq nga. Maeqlar-anr aerkhof naeq-eu-aq, Yahweh Miqyaer mae laer. Nawq nae noeq-eu tsaq-awr maqtsaq-eu teu-aq, Yahweh Miqyaer, Miqyaer tiq ghaq jawr taef mae nawq-anr aerkhof naeq nya-eu. Miqyaer tiq ghaq taef mae nawq-eu daefzir aqjeq ghae-a, aqjox ghae-a, nawq-eu daefzir teu aqjeq anrluf la laer siqnya-euq Miqyaer tiq ghaq taef mae. Teumirnae, Miqyaer nawq-anr aerkhof naeq nyani gharduq-aq, nawr aqjeq yajanr nga laer nar, Miqyaer nawq-anr yaerbof bigui-eu mae, aqyawf-eu dawq bigui-eu mae, Sanqpaq Yeqsur-anr yagui-eu mae, Sanqpaq Yeqsur-aq aqyawf-euq dawq mirnae, khoerngae tiqjawr yawshawr saflar nawq-eu daefzir lafkhoer zafkale-awr, nawq-eu daefzir lafkhoer jawrle-awr, nawq-anr maeqshaw naeq mae. Nawq-anr maeqnaeq-eu ghaq pyeuf-eu mae. Aernar nawq-anr maeqnaeq-eu mae teu, nawr yaerbof guiluf-eu teugar teu aqjeq-anr aerluf la laer haeq teu mae. Gardeur aerluf-eu teu, maeqlar-anr aerkhof naeq-eu taq Yahweh Miqyaer mae aerlof-aer, nawq-eu daefzir aqgeu paw can-awr aqjox yadaef-awr aqjeq gharduq yadaef nga. Hawr nae nawr aqgeu jeq-anr uqduq tanq-eu tsaq nga laer nawq-anr aerkhof naeqlaf-euq mae. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq teu, aqyuif aqnyir haeq gardeur aqdui ha Yorsuv-euq sanqbof-anr haw-ir ma. Haeq laer ngar aqyuif aqnyir-aq, Irsaqleqlav tsawrjeuq aqyawfmaf Aqbyaqhaq-anr nar beu Miqyaer nae tser-euq nga lawr. Tser nae tiqjawr Aqbyaqhaq-eu zir-anr nae nar, Irtsav-eu zir nae nar, Yaqkov, Yaqkov-euq zaq 12 ghaq-anr nae nar, Yaqkov-euq tsawrmyanr Irsaqleqlav laer boeqpar nae, Yaqkov-euq zaq 12 ghaq-eu or or nae, Irsaqleqlav tsawrjeuq 75 ghaq Irjirtuv mirkhanq-anr jawr nae, aqyawfmaf Irjirtuv mirkhanq-anr zaqkhav 430 khof geuf-awr nae, Morseq nae, Yahweh Miqyaer nae Morseq-anr khaer-awr nae bi sheuqdov laf-awr nae, bawrtsanq bawrdanr, bawrtsanq bawrdanr 40 khof byanni aqyawfmaf aqgar cancan jawr-euq mae. Nar aqgar cancan jawr nae, khoerngae tiqjawr Morseq zir jir-awr nae, Yorsuv dovlar-euq mae. Yorsuv teughaq mae. Hae, Yorsuv nae ngaeq-eu dawq gardeur jav-eu mae. Yorsuv teu aqyawf-euq daef, aqyawf-euq dawqpaeq dawqpur aqjeq le laer aqyawf siqnya-eu mae. Nar, Yorsuv naeq-aer cantae luf-eu deuq-anr aqyawf heulof-aer aernaeq-eu mae. Aqjox aernaeq nga laer aernar, nawr aqjeq-anr uqduq tanq-eu tsaqlar laer narhaq taq-eu dawq teugar teu, Yorsuv deuvma 24 deuvzaq 15 lafkhoer heulof-aer taq aqyuif aqnyir-awr, nawmaf Yahweh Miqyaer-euq kuirlaf geuf-eu yawdoer nga laer noeq-eu nar, iqnan nawmaf aqsurghaq-euq kuirlaf geufle laer tser-awq laer aertaq nga. Aqjeq mirnae nga heulof-aer nga laer nar, Yorsuv aqyawf ba Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr sheuq-awr nae, lawrbaq-anr tsaev-awr nae, Kaqnaq mirkhanq-anr ler anr laer ghae ngae, ur, Irsaqleqlav tsawrjeuq teugar teu Miqyaer yawqghaq yawq-anr uqduq tanq-ir-aq, aqyawfmaf ur, Miqyaer maqjan ni lawr. Miqyaer nae Morseq-anr ghoe-awr nae, zanqler paq-aer ghae-eu jeq, khavjeq-aer ghae-eu jeq, 10 jeq, 10 jeq zmq-awr nae sheuqdov laf khoer ngaer byov jir-awr nae, iqmalavshav khoer nyiq meur nyiq loer lavpav ghae nae, sheuqtsaev khoer ngaer byov jir-awr nae, bawrtsanq bawrdanr jawr ngae, shaqjir khawf ba mq nae bi ga kale, maqnav-awr jeq khawfni bi ga kale bidzaq-eu, haqlo gur nae ircuf bi yoerle nae bidzaq-eu, mirtsaq haqmae ghawr nga lar-awr nae tsawrhaqzaq-anr mif-anr-eu yamawr-eu, hae, aqyawfmaf ngaer jir-aq, ngaer jir ngae tiqjawr Yorsuv aqyawfmaf-anr tser-awq laer naeq mae. Nawmaf Miqyaer aqgeu deuq-anr tser laer, Yahweh Miqyaer teugar deuq-anr zanqler par ghae-euq ghaq-anr jan-eu gardanr maqtsoeq nga, yawdoer nga laer noeq nar, iqnan nawmaf tser-awq laer heulof-aer taq mae. Nar, haqgar hawngae tiqjawr, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr lawrbaq khoerpaw baq-anr jawr ngae-euq Miqyaer-euq kuirlaf geufle laq. Maqngeur nar, iqnan nawmaf jawrluf-eu Aqmorliv mirtsaq-euq Miqyaer-euq kuirlaf geufle laq laer noeqtsaev-awq laer aertaq nga. Nar Yorsuv arsaq saq-ir dawq jov-aer taq nga laer aernar, aerkhawf ngar hawr-eu ngaq-euq nymrjir, ngaq-euq miqzaq, ngaq-euq zaq nar, Yahweh Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf ma laer aertsaev taq nga. Nawr iqnan Kalizaq geuflar-awr nae, nawq-euq daefzir lafkhoer ciqtanq ciqtuv le ngae, nawq nae ardanq bae ngae Kalizaq geuflar-awr nae arpyar daqtaq-eu khoer-anr khoerlof-aer maqdaef ni, iqnan ghanrcae can keuv-awr nae nawq-anr shaqzanq nargawr keuvlar-eu teu baqdanae nawq-anr bi gheu pyav le laq. Irsaqleqlav tsawrjeuq lof-aer, Yawrshuif lof-aer daef ma laq? Ardanq bae ngae daef-eu lof-aer, ardanq bae ngae Sanqpaq Yeqsur-anr mawr-euq lof-aer, heu hmq-anr tsovtaeq taq-awr nae, ngaq-euq zawqjir-euq lafkhoer aqjeq keuvle teurle khawfni, ngar maqbyaerdzae, ngar Miqyaer nae canr ma, ngar Miqyaer uqduq tanq ma, ngar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf ma laer nawr aer nya ma laq? Nawq-eu dawqpaeq dawqpur zif ma laq, aqyuif nyir-awr? Haeq teu ngar aqyuif nyir-awr, tsawrhaqzaq Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-anr nae mawrlar nga. Aqyuif nyir-awr, Miqyaer nae aqyawfmaf-anr khavjeq-anr ghae-aer jeq, zanqler par ghae-aer jeq arnavni janrmaeq naeq khawfni, aqyawfmaf tiqkhaer larkhaeq nar ngae nga. Yawqjeq yawq-anr jan-ir shawq nga. Haeq teu ngar, Yawrshuif lof-aer dawqpaeq dawqpur teugar teu ya lavzif nga. Nawq-eu dawqpaeq dawqpur teu aqgeu jeq le? Nawq-eu dawqpaeq dawqpur teu maq lavzif-eu nar, nawr khawfni coq-ir nga. Nawq-eu dawqpaeq dawqpur teu Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-awr nae, Sanqpaq Yeqsur kanav taq-awq. Sanqpaq Yeqsur kanav taq nar, nawr Yawrshuif laer ngaeq nya-awr nae, iqnan ngar khawfni heulof ngaeq ma. Yawrshuif lof ngaeq ma. Ngaq-euq daefzir aqjeq keuvle teurle khawfni, ngar Sanqpaq Yeqsur-anr cantae-awr nae, Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr uqmov shirdaq ma laer ngar iqnan ngaeq ma, aqyuif nyir-awr. Teumirnae aqjeq keuvle teurle khawfni, Sanqpaq Miqyaer-aq, Sanqpaq Yeqsur-aq, ngaq-euq ghoeduq pyeuf-eu ma. Yashir lawr khawf nuikhanr shir ma. Mirtsaq khoertav gardeuq teumyav khof daef-aer nae, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq ngar yashir-euq nar, ngaq-euq gharduq-aq jirjeuq pyeuf-awr, haeq bar mqmaq maqbyav zarzir yadaef ler ngae tiqjawr, or, khoer-aq, aqdui ha nae maqnoeq dov coer-eu laqkhaq caer-eu jeq Miqyaer nae laeqhmq taq-eu mae. Khoerngae tiqjawr, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr yashir ngae, aqcawq Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya deuq-aq, arur hawsher haeq, arkhof yawnyir-anr nae yashir maqngeur nar, haeq mawqlar khawf tiqjeq maqjav ni, Sanqpaq Yeqsur cantae tae tiqjeq maqya dzaq maqya dawr daef gar yashir nga laer aer-euq tsawrhaq, haeq bar Sanqpaq Yeqsur-euq maeqshi ya yawf ler ngae tiqjawr, or, teughaq beu, ngar maqsiq nya-eu jeq siqnya taq lawr nga lawr laer, mirtsaq khoertav khoergar teunav nar shaqshar jawr-eu, or, haeq nan beu, teunav nar yawshaef khanqsaer, yawshaef khanqsaer, yawshaef maqngeur nar khanqsaer javlar-eu jeq-anr za lawr nga lawr laer aqyawfmaf yamawr ngae tiqjawr, ngar khawfni teughaq lof daef nmr lawr nya laer aqyawfmaf yanoeq taef-a laer ngar heulof noeqtmq taq ma. Aqyuif aqnyir khawfni heulof-aer bi noeqtmq mawf mya. Heugar Erpersu sanqbof-anr tiqpov par haw ngae, Erpersu deuvma 3 deuvzaq 17 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf jan-eu mirnae, Kali nawmaf-euq nuima-euq lafkhoer jawrle-euq uqtaf, nawmaf gaq-eu jeq-euq lafkhoer duqcir kanaf ghae-awr, dawqpaeq bi ziflar-awq laer aertaq nga. Gardeuv nar teumirnae iqnan Sanqpaq Yeqsur nawmaf daefzir bi jawrle-awq. Bi jawrle ngae tiqjawr, Yawshawr Saflar nawmaf-euq daefzir lafkhoer sheuqghae mae. Yawshawr Saflar nawmaf-euq daefzir-anr jawrle-awr nae, aqduimaf-euq daefzir-anr jawrle-awr nae, toeqmaeq naeq-eu ghaq, maeqnaeq-eu ghaq, aqdui ha canlaeq-aer ngae, aqli-or nawr tov taq janr, aqbur-or nawr tov taq janr, tov lor janr nar, hae, Aqda Miqyaer nuima cawv-a laer aqdui ha-anr maeqnaeq laf-eu ghaq pyeuf-eu mae. Nar teumirnae aqyuif nyir-anr heulof kurcawq ma. Gar tiqdeuv Erpersu deuvma 2 deuvzaq 20-anr heulof-aer taq mae. Nawmaf ghaqkhaer deuq nae hawr-eu, ghaqkhaer deuq hawr-eu, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu deuq nae dawqpaeq baetaq-eu gar tsovtsaf davlaf-euq nymr mae. Yeqsur Kali-aq, lafcoer-euq lozif pyeuf-eu mae laer taq. Nar teumirnae iqnan aqdui ha ghaqkhaer deuq nae maqngeur nar, Miqyaer gharduq ngaeqdan deuq nae aqyawfmaf nae dawqpaeq baetaq gar gawfler taq-eu, tsovdav taq-eu, tsovtsaf taq-eu deuq pyeuf-eu ma laer, khoer-aq aqdui ha-euq dawqpaeq dawqpur khoer-aq Sanqpaq Yeqsur mae laer heulof-aer aernaeq mawf mya. Nar teumirnae iqnan nawr nawq-euq arpyar aqjeq le? Sanqpaq Yeqsur maqya hageuf-eu deuq-anr khawfni heulof narhaq ma. Aqgeu jeq le, aqdui ha-euq arpyar? Aqgeu jeq noeqtmq luf le? Iqnan pyurshuir myawqganq-anr noeqtmq le laf? Pyurshuir myawqganq taq hae aqmyan yashir lar maqsiq. Yashir lar ngae tiqjawr, teu-aq nawq-anr kakhof nya mae laq laer heulof-aer bishar noeq-awr nae arpyar bidaq par mawf mya laer heulof kurcawq ma. Teumirnae haeq nyiq jeq tiqjeq-anr ma. Arpyar daqtaq-eu lof-aer yawdaef daef-eu laer aer-eu teugar teu-aq, aqgeu jeq daqtaq-iq. Iqnan ngar haeq lof-aer aer ma. Iqnan aqdui ha Kalizaq geuflar-awr nae arpyar daqtaq-eu lof-aer yawdaef daef-eu ngar jan ma de. Kalizaq-eu zawqjir-aq maqngeur nar, Kalizaq-eu daefzir-aq, aqgeu jeq arpyar daqtaq nga laer nar, Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni arpyar daqtaq mae yawqghaq navluf. Sanqpaq Yeqsur-euq maqngeur nar Aqda Miqyaer-euq daqga-eu jeq dovlar ni laer tiqghaq-iq arpyar daqtaq nae maqjawr-a. Aerlawr khawf, aqdui ha tiqpov navnav beu, Sanqpaq Miqyaer-euq armyanr cawvni mr ya lawr. Khoer-aq tiqpov navnav aqdui ha laeq-ir ca-ir-euq lavyaef lavyaef-aer mr maqngeur nga lawr. Khoer-aq aqdui ha Sanqpaq Miqyaer-euq armyanr cawv-ir ni mr khoer-anr maqya mr khof-ir ni aqdui ha Aqda Miqyaer-anr lavjeuq yashar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-anr yawshawr saflar yashar-eu mae. Khoerngae tiqjawr yawshawr saflar nae aer-euq dawq-anr yacan tae-eu mae laer heulof kurcawq ma aqyuif nyir. Heugar aer-eu lof nar, ngaq-euq shaevdzeuf aqjox-aer yaghae-euq la? Ngaq nae arpyar daqtaq-euq lof-aer daefnya ni ngaq-euq shaevdzeuf aqjox yaghae la laer aernar, nawr arpyar aqjeq daqtaq de laer ya narhaq-eu mae. Nawr uqshoe aer-eu lof-aer, nawr Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni arpyar daqtaq-euq nar, haeq heulof yamr mae. Miqyaer ngar mr gar navmaqtser pyeuf-eu gar haw-euq mae laer aertaq. Nawr mr gar navmaqtser, nawr pyeuf gar haw, nawr mr gar navmaqtser, nawr pyeuf-eu gar haw-eu mae laer yawjeq majeq. Tsawrhaq beu yawnya jawr mya lawr aqyuif nyir. Maqngeur nar khawfni, Jarlif teu ardanqbae-euq sanqbof-anr nae pav panmaeq-eu sanqbof keuv guijir guipov guilav taq-anr nae jawr keuv jawr aqyuif nyir. Aerlawr khawf, aqyawfmaf Sanqpaq Yeqsur maqngeur nar Aqda Miqyaer nuikhanr shirni mr maqnga. Aqyawfmaf ngar dzaeq siqnya le laer parnoeq mirnae yaeqbawq-anr jan keuv jawr mae. Yaerbof aertaq, Sanqpaq Miqyaer armyanr cawvni mrdov shardov-eu teu-aq, nawmaf ngar lawr laer Paqliqsaer deuq-anr aernaeq mae. Paqliqsaer deuq-aq, ardanqbae sanqbof nae pav dawqmaeq maeq-eu sanqbof keuvni maqkhawf ni taf laer guijir nya nga. Aerlawr khawf, heulof taef-aer pyeufjir laer keuv maqngeur-a. Ardanqbae sanqbof nae panmaeq sanqbof keuv dzaw nya taq-awr nae siqnya taq-awr nae yawshawr saflar nae bisheuq ghae-euq tsawrhaq, Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni aqcawq-anr maeqnaeq tsovnaeq ni janrnya khawf jawrganq mae aqyuif nyir. Haeq teugar aermawf ma aqyuif nyir. Teumirnae iqnan nawr arpyar daq-euq lof-aer daef-eu laer aer teu-aq, nawq-euq shaevdzeuf aqjox yaghae la laer aer teu-aq, nawr arpyar aqjox daqle laer aermawf ma aqyuif nyir. Nawr arpyar aqjox daqle laer. Iqnan Sanqpaq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni mirtsaqzaq-eu, mirtsaqzaq laer jeq, tsawrhaqzaq-eu saqdeuf pyeuf nyani maqngeur nar, mirtsaq-anr yawshaef pyeufni nawr arpyar daqtaq-euq nar, iqnan ngaq nae cantae lar-awq. Ngaq nae cantae lar-awq aer teu-aq, ngar jan lar aermawf geuf maqngeur. Nymrcif haeq gar ngaq nae dzaw gar, ngaq nae ghaq yurgeuf gar cantae lar-awr nae hawlar-awq laer, haeq gar dzawgeuf-eu jeq-anr cantae lar-awq laer aermawf-ir. Teumirnae tiqkawv lof-aer hawtsaf lef ma aqyuif nyir. Haeq laer taq nga aqyuif nyir. Teugar teu nar tif, aqgar teu iqbax sharpyaeq ma tif laer maqdawr taq nga de, Tirmorseq laer taef dawr taq de nga. Teumirnae teu-aq 1 Tirmorseq nga de aqyuif nyir de. 1 Tirmorseq deuvma 4 deuvzaq 16 lafkhoer heulof taq nga aqyuif nyir. Yawqha-euq dawqmaeq dawqtsov-anr yawmuiq-aer yanryanr-aer daef-awr laer taq nga. Khoerdeuq-anr mrdav lef ngae, nawq-euq mawrdo hawr-eu nawq-euq dawq yagaq-eu tsawrhaq deuq khawf yabuq-ir taef-a laer. Nawq-euq dawqmaeq dawqtsov-anr yawmuiq paq-aer yanr-awq laer taq nga. Iqnymr cif ngar aqyuif nyir-anr ghaq bifnaeq luf nga lawr aqyuif nyir. Ngar nawmaf-anr laer aer nga lawr, heulof yadaef, heulof yajanr, heulof yaghae, heulof yaghae laer aer teugar teu. Aqyuif nyir-or, ngar janr byan nya maer laf aernar, ngar maqjan byan nya. Aerlawr khawf ngar ngaq nae nawmaf-anr ghaq bifnaeq-eu lof-aer mrnya ni ngar yanyanr daefle. Maqnoeq maqdur gar tiqpov navnav lavlaeq-ir-euq khoer-aq, Aqda Miqyaer siqnya mae. Ngar lavyaef lavyaef janr maqngeur-a laer. Khoerngae tiqjawr aqdui aqgeujeq loq nga nar coer laer yanoeq par nga, iqbax ya sharpyaeq nga aqyuif nyir. Haeq teu nga. Ngar heulof-aer ma, aqyuif nyir. Yawqha nae ngaeq-eu, yawqha nae maeq-eu, yawqha nae aertsaev-euq jeq-anr maqyanr ni daef-eu tsawrhaq, yaeqbawq-aer daef-eu tsawrhaq laer aermawf mae aqyuif nyir. Nar teumirnae, iqnan nawr nawq nae arpyar daqtaq-eu lof-aer nawr daefmawf-eu, nawq nae arpyar daqtaq-eu laer aer-eu teugar teu-aq, uqshoe bar ardanq baelar ngae gui lof-aer aqdui arpyar teu-aq heuma laer aer-eu teu-aq aqgeu jeq nga nar, Aqda Miqyaer nuikhanr shirni, Aqda Miqyaer nuikhanr shirni laer aer teugar teu-aq, mirtsaqzaq-euq saqdeuf pyeufnaeq-eu, mirtsaqzaq-euq yawshaef pyeufnaeq-eu, Aqda Miqyaer yawshaef khanqsaer dov-ar ni pyeufluf-eu, aqcawq-anr guiqlanq pyeuf-ir ni daefluf-eu teugar aer ma. Heu aqduimaf arpyar ma. Nawq nae arpyar heu daqtaq-eu lof-aer daef-eu gharduq shevjeuf aqjox yaghae nga laer nar, nawr nawq nae maeqnaeq-eu, nawq nae ngaeq-eu, nawq nae sarkir kamq taq-eu lof-aer yadaef byan-eu mae. Maqngeur nar, ngar tiqjeq ngaeq-awr nae tiqjeq mr shar-eu nar, aqjox pyeuf-eu nmr aqyuif aqnyir-awq. Kalizaq haiq laer aer ma aqyuif aqnyir. Kalizaq saqlaq geuf-eu-aq, dzaw sawr nae maeq-eu navmaqtser, yawqha daefzir nae yamaeq-eu mae laer heulof-aer ma aqyuif aqnyir. Dzaw sawr taq-awr nae arnavni Jarlif siqnya taq-awr nae toeqtoeq tawvtawv-aer maeqnaeq nya lawr khawf, daefzir teugar teu aqcawq har daef-eu lof daef-eu nar, tiqjeq gardanr maqtsoeq-a, baoq khawf maqanr. Khoer-aq, tiqjeq jav-aer taef mae. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer-anr maqdov-a ni bipyeuf-awr nae, Aqda Miqyaer-anr lafdoe-eu lavcawv-eu heulof mae aqyuif aqnyir. Maqngeur nar, heulof-aer ma aqyuif aqnyir. Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-a ni yadaef-eu nar, aqdui ha nae aer-eu gar aqdui ha yanoeq taq nya nga. Aqdui ha nae ngaeq-eu aqdui ha yanoeq taq nya nga. Aqdui ha nae noeq-eu, aqdui ha nae ngaeq-eu, aqdui ha nae aqcawq-anr ghaq bif-eu khoer, aqdui ha khawf yamr caw nga aqyuif aqnyir. Tiqpov navnav uqshoe bar aer lof laeqlar nya taef-a. Khoer-aq maqaer jircoer-a. Khoer-aq, nawr lavyaef lavyaef janr maqngeur laer Miqyaer siqnya-eu mirnae, khoer-aq, nawr khoer hmq-anr ghaqler nya ni Miqyaer nawq-anr sheuqghae naeq-a taef-a. Nar teumirnae iqnan haiq lof-aer ma aqyuif aqnyir. Ngaq-euq shaevdzeuf aqjox yaghae-eu la laer aernar, haiq laer aer ma. Yawshawr saflar-euq arsiq ghoeqsiq aqyuif aqnyir-eu, aqjeq aqnyir siqnya luf mae. Yawshawr saflar-euq arsiq ghoeqsiq-aq, aqgeu jeq nga. Gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, teu mae nawq-eu daefzir. Heugar heu mae, nawq-euq shaevdzeuf bidov lar-eu. Teugar teu-aq, Miqyaer-anr taf-eu yawshawr saflar-euq arsiq ghoeqsiq-anr nae ardanq bae-eu dzanq, ardzanq dzanq nya nga, smr dzanq dzanq nya nga aqyuif aqnyir-awr. Ardanq bae-eu smr siq teu-aq, tiqdzanq dzanq-awr nae Miqyaer-anr taf-eu ardzanq laer sawr nya nga. Nar teumirnae, teu-euq shaevdzeuf teugar teu, yawshawr saflar aqdui ha-anr dov-ar ni aqdui ha-anr sheuqghae nya. Gaq-eu jeq, laqkhaq caer-eu jeq, nuisar of-eu jeq, gaq-eu jeq aqcawq-anr gaq-eu, Miqyaer-anr gaq-eu, laqkhaq caer-eu, or, aqcawq yawmuiq jeq za ngae laqkhaq caer-eu maqngeur nar aqyuif aqnyir, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqjav nar heulof ghae lar aqyuif aqnyir. Aqdui ha irkanr maqngeur nar aqdui ha-euq nymr dawqpae jawqlawr jawrlawr jawr-eu yawqha aqyuif aqnyir yawqha naeq-aer dawqpae taeqni jawrluf deuq aqyawfmaf daefzir huiq-ir manr-ir maqngeur nar aqyawfmaf daefzir muiqlar sanrlar ngae, aqdui ha-anr laqkhaq maqcaer nya-euq nar, khoer-aq, nawr Miqyaer gaq-eu jeq maqjav-euq mirnae mae. Aqjeq mirnae nga, aqcawq muiqlar sanrlar ngae, aqdui ha laqkhaq caw caer par ghae-aer jeq aqdui ha noeqshaq-ir nga aqyuif aqnyir. Khoer-aq, aqdui ha-euq nuima khoer aqcawq-anr maqbi muiq maqbi sanrlar mawf-eu jav-euq mae khoer-aq. Khoernar, naef saqdaq nae lar-euq nuinoeq mae. Khoer ngaq-euq daefzir-anr jav haw maqlaq aernar, ngar jav haw ma aqyuif aqnyir de. Khoer-aq, ngar Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya lar ngae, heulof javluf mae. Aqcawq beu muiqler sanrlar ngar-iq, aqcawq beu or pyur ghawqmya javlar, aqcawq beu or heulof nyalar, aqcawq beu or heujeq heujeq javlar nga, ngar aqjeq mirnae maqjavlar ler heu laer, aqcawq nae maqtsaq maqdzoerler nya, aqcawq nae maqgawf ler nya. Khoer-aq, yawqhar yawqha nuikhanr maqshir ni nuinyir nyir-awr nae aqcawq taef, aqcawq-anr bi cawv-ir mawf-eu nuinoeq anr-euq nga laq. Khoer-aq, Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqanr. Gaqma laer ghawqni Miqyaer-euq gaq-eu jeq maqanr nar khoerlof ghae nga. Nar, nyiq dzanq tiqdzanq, nyiq dzanq tiqdzanq nar, teu smr siq mae aqyuif aqnyir. Aqcawq-anr taf-eu, aqcawq-anr taf-eu, teu mae aqyuif aqnyir. Aqgeu jeq nga laer aernar, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu, ghawqshaq gaq-eu nar, yawmuiq jeq mr-eu, haeq teu mae aqyuif aqnyir. Teu mae aqdui ha shaevdzeuf, nuinoeq ghawqmanrni noeq-eu aertaq aqcawq aqdui ha-anr yawdoer jeq janlar ngae tiqjawr, or teughaq maqyaer maryaer janr-euq ngar taq, or teughaq maqsiq nya mir janr-euq nga laer, teu ngar nuinoeq ghawqmanrni yanoeq nga aqyuif aqnyir. Teu ngar, Sanqpaq Yeqsur-euq nuinoeq haqgar jav mae. Lurkaf deuvma 23 deuvzaq 34 lafkhoer heulof-aer taq mae. Khoerngae, Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav-anr bi taftaeq taq ngae, haer laer aer-eu mae. Aqda Miqyaer-or, aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqyawfmaf ngaq-anr tafsaef-eu deuq-anr iqbax pyaeqnaeq-awq. Aqjeq mirnae nga laer aernar, aqyawfmaf nae mr-eu shar-eu khoer-aq, aqyawfmaf aqjeq mrluf le laer aqyawfmaf maqsiq nya, Miqyaer-or laer aqyawfmaf-anr iqbax pyaeqnaeq-awq laer. Teu mae, Sanqpaq Yeqsur-euq nuinoeq aqdui ha lafkhoer anrlar dzeur-euq mirnae, aqdui ha khoerlof noeq jav-euq mae. Aqdui ha yawdoer jeq janrlar-euq khoer-aq, nuinoeq ghawqmanrni noeq nar, aqyawfmaf maqsiq nya mirnae janrlar-euq nga laer aqdui ha noeqshaw nya-euq mirnae, ngaq siq tiqsiq-anr ir-eu mae. Ngaq siq tiqsiq taq aqgeu jeq nga aernar, ghawqshaq gaq-eu, Aqyawfmaf maqsiq nya mirnae janrlar nga laer nar, ghawqshaq gaq-eu mae aqyawfmaf. Ghawqshaq gaq-eu nar, khof siq tiq siq taf laer siqdov laf-eu mae. Yawmuiq jeq janrnaeq mae. Haeq teu mae aqcawq-anr taf-eu, haeq teu saefjeuf teu lawr aqyuif nyir-eu. Haeq teu mae aqyuif nyir aqdui ha-euq saefjeuf, aqdui ha-euq yapyeuf-eu Miqyaer-euq saefjeuf teugar teu yabi dovlar-eu nar, heugar daef nae nar aqdui ha daefzir-anr taf-eu. Uqshiq ba aer ma lawr, nuinoeq ghawqmanrni noeq-awr, ghawqshaq gaq-awr yawmuiq jeq mr-eu nar, sarjax yazif nga. Sarjax zif-eu, sarjax zif-eu laer aer teugar teu aqmyan noeqdov-ar ngae taef mr maqngeur lawr. Aqmyan khawfni yawmuiq jeq mr taq, aqmyan khawfni yamr nga. Yawqha-euq daefzir-eu nae mrdzaw-awr nae, mrshir-awr nae, saefjeuf yabi pyeuflar-eu nga. Haeq teu ngar aqyuif nyir-awr, sarjax zif laer aer-eu, hawjeq sarjax zif dzeur-euq nar aqgeu jeq nga laer aernar, nuinanq nuiyu anr, nuima nuiyu ni ghae-eu, yawqhar yawqha, yawqhar yawqha aqcawq tar huiqdzaeq le, nya dzaeq le laer aqcawq-anr daq gar-ir ni maqjanr ni, nuinanq nuiyu taq-awr nae aqcawq sheuqghae deuq-euq uqmov janrnya-eu haeq teu ngar. Aqyuif nyir-awr, haeq gar-eu nar arsaq saq-aer ngae, heulof janrnya dzeur-euq nar, arsaq saq-ir-euq siq taf laer siqdov-ir shaw-euq mae. Khoer aqgeu jeq ngar nar, yawqha nuima ghaqler-eu haeq teu mae aqyuif nyir-awr. Yawshawr saflar-eu arsiq teu ghoeq siq teu aqdui ha daefzir Miqyaer aqyawf-euq saflar aqdui ha nae bijawr le-awr nae teu siqdov le nyani aqdui ha-anr sheuqghae luf mae aqyuif nyir-awr. Haeq teu mae de, nawr arpyar daqtaq-eu lof-aer daef-awq laer aer-eu, nawr Kalizaq laer geuflar dzeur-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf dzeur-euq nar, nawr nawq-eu daefzir Aqda Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni laer nawr daqtaq-euq mae. Nar teumirnae nawq nae daqtaq lof-aer daef-awq laer, nawq nae daqtaq lof-aer daef-eu teugar teu shaevdeuq aqjox yaghae nar haeq teugar teu mae aqyuif nyir-awr, gar heu aermawf ma aqyuif nyir-awr. Nar, uqshoe ba aer-eu lof-aer, aqdui ha nae maeqnaeq-eu teugar teu-anr yashar noeq nya nga aqyuif nyir de. Nar, arpyar daqtaq-eu lof-aer yawdaef daef-eu uqshoe ba nar yawqha shaevdeuq yabi dovlar-eu laer aer-eu teugar teu, smrdawq tiqdawq nar heudawq nga. Ngaq-euq daefzir aqjeq bifnya-eu la? Ngaq-euq daefzir aqjeq bifnya-eu la laer. Nawr arpyar aqjeq daqtaq le aqyuif nyir-awr. Nawr Kalizaq ngeur lawr-aq, nawq nae arpyar daqtaq-eu uqshoe aer lof-aer Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni uqshoe ba ardanqbae ngae gui maqlawr. Heu-aq aqdui ha-euq arpyar ma laer. Ngaq-euq mawrdo teu mirtsaq khoertav yajawr ngae maqaer, maqya jawr ngae maqkaq, Aqda Miqyaer-euq nuikhanr shirni mr-eu ma laer haeq teu mae. Aqdui ha arpyar ma laer aertaq, nawr arpyar heulof-aer daqtaq-euq nar, nawr aqjeq, nawq-eu daefzir lawr, nawq-eu daefzir, nawq-eu daefzir teu aqjeq yabif-eu ya, aqjeq bifnya-eu la? Heugar deuq-anr arciv boflaeq taq nga aqyuif nyir-awr. Gar deuq daefzir laer bof-eu gar arciv boflaeq taq nga. Nar teumirnae gar heu-aq daefzir, nawq-eu daefzir aqjeq bifnya-eu la? Ngaq-euq daefzir aqjeq bifnya la aqyuif nyir-awr. Kalizaq-euq gharduq ngar aqjeq mrnya-awr, aqsurghaq-euq kuirlaf yageuf la, geufnya la? Nawr uqshoe ba aer-eu lof-aer, nawr Kalizaq geuflar dzeur-euq nar, nawr arpyar teugar teu jav-awr nae nawr heulof ya narhaq-eu mae. Kalizaq armur nawr aqjeq bifnaeq nya? Kalizaq-eu gharduq nawr aqjeq janrnya? Maqngeur nar, aqgeu ghaq-euq kuirlaf zaqkhav yageuf-aq aqyuif nyir-awr. Heugar deuq Gawrliqtu sanqbof-anr gui ma aqyuif nyir-awr. Ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq, 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq nga. Ngar tsawrhaq tiqghaq-euq zaqkhav maqgeuf maqngeur laer mawf nga. Tiqghaq-iq-eu zaqkhav maqngeur laer taq nga. Tiqghaq-iq-eu zaqkhav maqgeuf luf laer. Tsawrhaq ghawqmya ghaq-eu, ghawqmya ghaq-eu, ghawqmya ghaq-eu gharduq aqyawf aqgeu jeq janrluf nga. Tiqghaq-iq zaqkhav maqgeuf luf khawfni, Kalizaq pyeuflarni tsawrhaq dawqtawvluf-eu zaqkhav geufluf ma laer. Aqyuif nyir haiq gardeuv, teugar teudeuv gardeuv-anr hawngae zanqlar par ghae-aer tiqjeq jav-eu mae. Aqyawf ghaqkhaer Pawrluv aqjox-aer taq nga laer nar ardanq bae ngae, aqyawf tsawrhaqzaq tiqghaq-euq zaqkhav geufluf maqngeur laer mawf nga. Aerlawr khawf Kalizaq bipyeuf larni aqyawf ghawqmya ghaq-euq kuirlaf zaqkhav geufluf ma laer. Gar heu aqdui ha nymr par mawqhaw nar mawq ghovshaw lar aqyuif nyir. Aermawf-eu nar, Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-awr Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni tsawrhaqzaq-anr, tsawrhaqzaq-anr, tsawrhaqzaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer aqyawfmaf-euq mawf-eu jeq ngar mrnaeq luf ma laer. Aqyuif nymr iqnymr lawr. Ngar aqyuif nyir-euq kuirlaf zaqkhav geufluf maqngeur. Ngar Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufluf le. Miqyaer ngaq-anr nawmaf-euq gharduq tsafgaq dzawrgaq-awq laer aer mirnae, ngar iqnan nawmaf yagaq nyani ngar mrluf le. Haeq teu mae, aqyuif aqnyir khawf heulof mae. Aqyuif aqnyir Kalizaq armur-anr mrluf nga laer-aq, mrnaeq luf nga laer-aq, Kalizaq armur-euq kuirlaf zaqkhav geufluf maqngeur. Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geufluf mirnae nawr Kalizaq armur-anr cawba luf mae. Haeq heulof-aer aermawf nga. Teumirnae ghaqkhaer Pawrluv aerluf-eu dur nar, iqnan aqdui ha Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nar, aqdui ha Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav geuf-eu nar, Kalizaq armur-anr yamr caw-awr nae, Miqyaer-anr maqsiq nya-euq tsawrhaq Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf nya larni aqdui ha yamr nga laer aermawf nga. Nar teumirnae aqyuif nyir-eu haeq gar deuq aer ma. Guiqlanq-eu jeqbir zav-euq tsawrhaq guiqlanq-eu jeqbir biftsaf nya-eu mae laer. Aqyuif nyir-eu, nawr Kalizaq geuflar dzeur-euq nga. Kalizaq geuflar dzeur-euq nar, nawr kakhof-eu jeq za dzeur-euq nga. Kakhof-eu jeq za dzeur-euq nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nga. Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu nar, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-euq nga. Sanqpaq Yeqsur-anr siqnya-euq nar, nawr Aqda Miqyaer-anr siqnya-euq nga. Teu mae, nawr aqcawq-anr biftsaf nya-eu. Teu mae, nawr aqcawq-anr tsafgaq-ir nya-eu. Haeq teu mae, nawr sarkir kamq nya-eu. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aqjox kakhof naeqlaf, nawr siqduq taq-euq nga. Teu mae, nawr Sanqpaq Yeqsur-anr maqsiq nya deuq-anr aqyawfmaf-anr aqjox kakhof-a laer, nawq-anr aqjox kakhof-eu nar, aqcawq-anr khawfni heulof kakhof taq mae. Heu mae, Aqda Miqyaer nae nawq-eu gharduq aqjeq laeqhmq taq nga laer nawr siqnya-euq nga. Haeq teu mae, aqcawq-anr khawfni heulof laeqhmq taq mae. Nawr heu mae, ya tsafgaq-ir-eu. Ghaqkhaer deuvma 20 deuvzaq 35 lafkhoer heulof-aer taq nga. Nawmaf khawf khoerlof-aer gar yawkhav-aer mrmr-aer ghaq baq-eu deuq-anr cawba ni, ngar yawqjeq navluf-eu lafkhoer nawmaf-anr maeqnaeq mr maeqnaeq-eu ma. Sanqpaq Yeqsur nae aertaq-euq dawq heudawq-anr khawf noeqkeuv-awq. Bif-eu-aq za-eu navmaqtser guiqlanq huiqdzaeq-eu mae laer taq. Teumirnae, iqnan aqdui ha uqshoe ba aer-eu lof-aer, arpyar daqtaq-euq khoer Kalizaq pyeuflar nar, Miqyaer nuikhanr shirni aer-eu teugar teu-aq, aqdui ha guiqlanq dawq tsafgaq-eu maqngeur nar, Kalizaq huiqlar manrlarni ur-eu teugar teu aer-eu teugar teu-aq, nawr mr-euq teugar teu-aq, nawr mrnaeq-eu nawr bif-eu teugar teu-aq, nawqnae bifnaeq-eu deuq laqkhaq caer-eu maqngeur nar, guiqlanq za-eu navmaqtser nawr bif ghaq laqkhaq caer dzaeq mae, guiqlanq za dzaeq mae laer mawf nya. Ngeur mae, aqyuif nyir-awr, haeq laer aer-eu ma. Aqdui ha pyur jav-awr nae shaq-awr zanq-eu deuq-anr bifnaeq ngae tiqjawr, arlawr, nuima-anr tmqlar gharduq laer aqyawfmaf yadzaq yadawr daef-awr nae aqyawfmaf laqkhaq caer gar haw ngae tiqjawr, nuikhanr shirlar laer, haeq, teugar tmq-anr narhaq ngae tiqjawr maqghovshaw nya nar, haeq laer ghovshaw nyani lof-aer naeq ma. Aqda aqma geughaq yawqha zaq-anr yawmuiq jeq janrnaeq ngae, zaq laqkhaq caer gar haw ngae tiqjawr, laqkhaq caer lar mya laq, nuikhanr shirlar mya laq, haeq teu aermawf mae. Nawr nawq-eu zaq-anr mrnaeq ngae tiqjawr, nawq-eu zaq za-awr nae laqkhaq caer ngae tiqjawr, nawq-anr tmqjawv ni le taef-a laer ngar jan ma. Ngar khoerlof-aer janluf ma, aqyuif nyir-awr. Khoerlof durni, nawr irshaqzaq-anr aqyawfmaf dzaq-eu dawr-eu jeq maqjav ngae, nawr ya cawba ngae tiqjawr, nawr laqkhaq caer dzaeq mae. Khoertaef maqngeur, Miqyaer nawq-anr guiqlanq parbi naeq dzaeq siq. Haeq laer aer gar aermawf mae. Nar teumirnae nawr Kalizaq armur-euq gharduq mrnya-eu mae. Nawq nae arpyar daqtaq lof daef-eu teu-aq, nawr Kalizaq-euq armur-euq gharduq mrnya-eu mae, aqyuif nyir-awr. Heulof-aer bisiq bigaq-euq ma, aqyuif nyir. Nar, haeq laer aertaq nga, Erpersu deuvma 2 deuvzaq 19 lafkhoer ghaqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq, dzeurlaf ngae smrkhoeq khoeq-eu tsawrhaq taqpar khoeq, mawf-eu tsawrhaq-anr bif-eu tiqjeqpaq javlarni khawf, laejae-awr yawqha-euq aqlaf nae gar yawmuiq jeq mr-awq laer aertaq nga. Aqyuif nyir-awr, nawr smrkhoeq khoeq haw ma gar hu. Ngar khoeq haw-euq tsawrhaq ma. Dawrcoeni laer maqkhoeq ler-euq lawr khawfni, lawr, gar jawrjawr nae khoeq dzaq-eu, gar jawrjawr nae aqcawq-anr maershuir shuir dzaq-eu, Miqyaer-anr maqsiq nya lar-euq tsawrhaq maqshuir dzaq aernae ngar maqjan. Miqyaer-anr maqsiq nya-euq tsawrhaq teunav nav-aer aqcawq-anr dawqdoer maqngaeq ni, aqcawq-anr jaqmyawf maqmyawf ni, yawshuif yawdawr dawr laer mrnaeq-eu aer teugar teu-aq, arcuiv yawshaq ma. Arcuiv yawyaf ma. Aqyuif aqnyir-or, khoer-aq, aqjeq mirnae nga. Aqdui ha Miqyaer-euq maeqshi maqjawr-euq mirnae, Miqyaer-euq maeqshi jawrlar dzeur-euq nar, nawr har mr har shar-eu jeq tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqmawr khawf, Miqyaer mawrluf mae laer nawr heulof-aer noeqluf mirnae, nawr maqjanr peuq yar. Miqyaer-anr guv mirnae haeq teugar aermawf ma. Teumirnae heulof-aer aertaq nga, smrkhoeq khoeq haw-euq tsawrhaq-or laer taqpar khoeq laer, smrkhoeq khoeq haw-euq nar beu aqcawq-anr bifnaeq laer taq aer-awr, aqcawq-euq yurkhoeq geuf maqmr maqshar ni lawr haeq laer aermawf nga. Smrkhoeq khoeq haw-euq tsawrhaq-or laer heugar nae nar smrkhoeq taqpar khoeq laer, nawq-euq aqlaf nae gar yawmuiq jeq mr-awq laer aqcawq-anr tiqjeq paq bifnaeq nyani laer aermawf nga. Haeq teu mae, aqdui ha aqpyar daqtaq-euq lof-aer nawr Kalizaq geuflar dzeur-euq nar, nawr haeq Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dov-ar ni nawr mrnya nar, nawq nae aqpyar daqtaq lof-aer daef nyani, nawr heulof-aer yajanr-euq mae. Aqgar nar narhaq-eu dawq oeqdawq-anr ir-anr ma. Narhaq-eu dawq oeqdawq nar aqgeu jeq nga laer nar, ngaq-euq daefzir-euq dawqtsaf dawqdzawr aqjeq yamr la, aqjeq la laer, aqyuif aqnyir aqgar heudawq nar ngar aer ma de. Aqpyar daqtaq-euq laer aer nar teugar tmq mae. Tiqghaq nav nar aqpyar daqtaq-euq, ngar mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, pyur ghawqmyani pov jav-awr nae, teugar heugar, heugar heu kaq-anr nae-aq ngar pyur jav dzaeq-eu tsawrhaq, ngar ngaq-euq tsawrmyanr, ngaq-euq tsawrmyanr taef-aer bi gaq doer ma laer noeqtaq-eu. Teu-aq, nawr shir yaf nar, ngaq-anr dawqdaq bi daq yaf ma laer noeqtaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Maqngeur nar, armyanr dov-eu tsawrhaq aqnymr beu, haeq laer nga lawr. Sawr sawr geuf laf, sawr cawv geuf laf, awrbawr tawv geuf laf laer yawqha arpyar yawqha jav-eu mae. Haeq teugar teu mae. Nuikhanr shirlar-eu jeq, laqkhaq caerlar par ghae-aer jeq, ngar khoerjeq teujeq geuf haw le, ngar khoer jav-eu teu jav le laer haeq arpyar daqtaq-euq teugar teu. Shirdzeur nae aqcawq nae dawqtsaf dawqdzawr dzawr yaf-eu laer aernar, aqcawq nae dawqdaq bi daq yaf-eu, nawr aqgeu jeq bi daq yaf le laer nawr tsergeuf-awq. Iqnan ngar nar ngaq-euq gharduq nar, haeq garhu dzeurlaf ngae, ngar maqmuiq jeq mr-iq, yapir yamar dawr, de, jirbaq dawr, ngar guiqlanq tiqhuiq-aer daqnuq nae binyaef-awr kuv-anr ir-anr nae, yaerbof yaerdawq yagui-awr, yadzaw sawr-awr Sanqpaq Yeqsur siqnya lar-euq mirnae, iqnan ngaq-euq daefzir povlav par-awr nae iqnan haeq Miqyaer-euq dawq maqngeur nar laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, maqngeur nar khawfni Miqyaer-euq dawq sarkir kamq luf ma. Haeq teu, aqyuif aqnyir-or, garhu dzeurlaf ngae, ngaq-euq daefzir garhu dzeurlaf-euq lof daef lawr-aq, ngar shirdzeur-euq lawr-aq, aqyawfmaf ngaq-anr aqjox-aer dawqdaq daq yaf nga laer aernar, teughaq arnavni yawr-eu tsawrhaq maqsiq laer, yapir dawrzaq arlor tiq ghaq maqhaw nanr-eu doer-eu laer mae laer, teu-aq, aqdui ha maqtsaf yaf maqdzawr yaf ma laer dur khawfni aqcawq mawr yaf-euq mirnae aqcawq khoerlof-aer dawqdaq daq-eu mae. Khoerlof-aer dawqdaq daq nar nawq nae tsaf yaf nawq nae dzawr yaf-euq lof dur mae. Haeq iqnan aqdui ha daefzir aqjox bi tsaf bi dzawr yaf le laer aqdui ha ya tser nya-eu mae. Maqngeur nar, pu lafkhoer borlor geuf-eu nae sheuqghae tsawrhaq geuf le laq, khoerlof-aer bi tsaf gaq yaf le laq. Teughaq nmr, pu-eu pu lafkhoer nae borlor geuf-eu nae, irshaqzaq-anr cawba-eu laer-aq, arlor bar deuq-anr aqgeu ghaq aqjeq shaqlar khawfni, aqyawf arnav taeq khawfni taf laer dawq maqdov ni janrnaeq laf mae, cawba naeq laf mae laer, heu-aq yawmuiq jeq mr nae nawr shirdzeur nar khawfni nawq-anr dawqdaq daq yaf mae de. Heughaq khoerlof muiq mae laer aerlawr khawf, aerlawr khawf, nawq nae tiqshaev maqngeur nar nawq nae nanqshaev khoer tiqshaev, arcuiv nanqshaev jawr yaf-euq nar, khoerdeuq shir byovjir nar, nawq-euq dawqtsaf dawqdzawr nawq nae mr khoer-aq byovjir-euq mae. Nawr Miqyaer maqsiq nyani, Miqyaer-euq gharduq maqmr nar, Miqyaer-anr dawqpae taq nae maqmr nar, nawr teu tser laeq laq. Maqngeur nar, nawr iqnan Miqyaer-euq gharduq mr nae shir le laq. Khoer-aq muiqdzaeq dzaeq-eu jeq pyeuf-eu mae. Ngar heulof-aer aer ma. Ghaqkhaer Pawrluv maqngeur nar Saqteqpaq, aqyawf ha Miqyaer-euq gharduq mr nae aqcawq nae khaqlo nae bi bisaef mae. Iqnan aqyawf nae dawqtsaf dawqdzawr dzawr yaf-euq jeq pyeuf mae. Iqnan aqdui ha yaerbof guiluf ma. Miqyaer-euq gar mr nae bi diqsaef-a, bi bisaef-a laer iqnan aqdui ha gui-awr nae aqdui ha dzawgeuf luf ma. nyiq par khof byanlar nga. Maqngeur nar khawfni aqdui ha aqsur-anr daeqdzaq nmr, Aqbyaqhaq-anr daeqdzaq laf, Aqbyaqhaq-euq gharduq aerluf nar, iqnan aqdui ha dawqtsaf dawqdzawr dzawrluf-eu maqngeur nar aqyawf nae mrmq shar-eu jeq aqdui ha yagaq luf teugar, oeq par ngaq par khof byanlar nga. Morseq nae janr yaf-euq mr yaf shar yaf-euq smq par khof yar khof byanlar nga. Smq tanr khof yar khof byanlar nga. Iqnan keuvni aqdui ha dawqtsaf tsafluf siq, nawr khoerlof-aer bingaeq mawf mya laf. Maqngeur nar, haeq gar deuq-anr meuq taq meuq-eu lar nae, taiq mirkhanq lar nae, maqmeuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-ir-eu laer, maqngeur nar, taiq meuq-anr aqdui ha aqkaqzaq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu laer, pala tiq ghaq lar-awr nae, hawjeq mircar navle geuflar-awr nae, aqcawq nae bi diqsaef-a bi deuvsaef-a laer yagaq ma lawr iqnyir-or. Aqyawf-euq lmqbymr nar teugar deuq-anr daeq ngar teugar deuq jav yaf mae lawr. Iqnan keuvni tsafgaq dzawrgaq luf-a siq haeq teu nuikhanr shirlar-eu jeq pyeuf maqngeur nar, aqdui ha-euq aqkaqzaq-euq dawq yurdov naeqlaf-eu, sanqbof yurdov naeqlaf-eu, aqsur-aq, saqlaq Pawrluv, saqlaq Pawrluv aqdui ha ciqhuiq ciqmanr luf ma lawr. Aqkaq-eu dawq, aqkaq-eu sanqbof yurdov naeqlaf-eu, meuqseuq-eu sanqbof yurdov naeq-eu, haeq, nawr aqjox-aer tsergeuf le. Saqlaq Pawrluv aqyawf daefzir, aqyawf Miqyaer-euq gar mr nae shir-euq mae. Saqlaq Pawrluv laer aernar, gardeuq aqdui ha aqkaqzaq-anr, aqkaqzaq-eu ghanrcae gar mrlar-euq mirtsaq naqliq geuflar nae mrluf ghaq-eu aerluf aerluf de, aqyuif nyir de. Heulof ghae-eu nuikhanr shirlar par ghae-eu, heujeq bi tsaf yaf le laq, maqngeur nar aqgeu jeq bi tsaf bi dzawr yaf le laer aqdui ha nav jav-eu mae. Aer gardeuq hawngae tiqjawr, ngar Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq-anr dawqtsaf dawqdzawr aqjeq yatsaf yadzawr-eu la? Iqnan nawr tov lof-aer narhaq luf le laq, aqyuif nyir-awq. Ngar Kalizaq gar nae ngar-aq yaerbof maqdzaw taq, maqngeur nar ngar-aq guiqlanq dawq maqmaeq naeq nya nya ler laer, ngar aqjox yatsaf-a aqjox yadzawr-a laer nawr noeqshaq luf le laq, aqyuif nyir-awq. Uqshoe aer ma lawr. Nawq-anr Sanqpaq Yeqsur aqjox ghawqshaq gaq naeqlaf. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr aqjox kakhof naeqlaf. Nawq-euq gharduq lafyaq khoertav-anr shir maeq lawr. Nawq-euq gharduq aqyawf yanar yagawr maeq lawr. Khoer nawr siqnya luf-awr nae nawr hageuf lar maeq lawr. Sanqpaq Yeqsur-anr nawr Aqda Miqyaer nae laeqhmq taq-eu jeq nawr siqnya maeq lawr. Teu sarkir kamq. Ghaqkhaer Pawrluv aqjox aertaq, aqyawf aernya-eu aqyawf Paqliqsaer le laer aqyawf aertaq. Aerngae tiqjawr aqyawf aernya-eu ardanqbae-euq sanqbof nae dawqmaeq maeq sanqbof keuvni maqhaw ni gui nya jir ma laer aqyawf aertaq mae. Aqyawf siqnya tiq ghaq le laer. Aerlawr khawf aqyawf Gawrliqtu meuq-anr maqngeur nar Gawrliqtu-eu Kalizaq armur ir ngae, khoer heu maqjav jir aqyawf. Sanqpaq Yeqsur lafyaq khoertav-anr kamq shir nae ghofdaef lar-euq teu taef ja le laer aqyawf aer-a. Teu nawr ja nya mae aqyuif nyir-or. Haeq teu ja-aer taef mae aqyuif nyir-or. Haeq teu mae nawr teu tsafgaq ir-awq. Teu mae nawr yamr-eu, teu mae nawr ghaq bifnaeq nya-eu, teu mae nawr sarkir kamq nya-eu, haeq teu mae Miqyaer-euq gar mr-eu. Aqjox aertaq nga laer nar, Sanqpaq Yeqsur aqyawf mq khoertav ghofdav ler-awr nae Aqda Miqyaer-euq armar-anr jawrler ngae, aqyawf heulof-aer yaf mae aqyuif nyir-or. Arsaq saq-eu dawq, Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 19 nae deuvzaq 20 heulof-aer taq, khoermirnae nawmaf ir-awr, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf ngaq-euq zaqlanr pyeuflarni mr-ir-awq laer taq-euq mae. Aqda, Zaqyo hawr-eu Yawshawr Saflar-euq tsawrmyanr-euq uqmov, aqyawfmaf-anr bartirsaq mrnaeq-awq laer, ngaq nae nawmaf-anr biftaq-euq dawq yawqdawq navluf-anr aqyawfmaf narhaq geufni maeqnaeq tsovnaeq-awq. Mirtsaq heu arsaq saqngae keuvni ngar nawmaf naeq-aer aqmyanluf jawr ma laer aertaq mae. Haeq teu mae. Aqyuif nyir-awq, gardeur hawngae tiqjawr, laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq ir-awq laer nga. Sanqpaq Yeqsur-euq zaqlanr pyeuflarni bartirsaq mrnaeq-awr laer, aqdui ha tiqghaq navnav laer noeq taef-a. Ngar saqlaq maqngeur gar ngar bartirsaq aqjox mrnaeq nya-eu laer. Aqyuif nyir-or, nawr mrnya mae de. Aqjox mrnya nga laer aernar, aqlaf, hawrjeq aqlaf uqduq-anr nyaeftaeq-awr nae laer daeqpuq gar aermawf maqngeur. Nawr guiqlanq shar caw nya mae. Kalizaq aqgeu ghaq bartirsaq maqya mr nar, nawr aqyawf-anr bartirsaq hageuf nyani nawr aqyawf-anr ghaq bifnaeq nya mae. Ghaq bifnaeq-awr nae saqlaq deuq nae bi janr nya mae. Bartirsaq bi mrnaeq nya mae. Maqngeur nar-awq ni nawr laqkhaq caer guiqlanq dawq sarkir kamq nya mae. Kamq-anr nae aqyawf Sanqpaq Yeqsur hageuf lar-awr nae saqlaq deuq nae bartirsaq mrnaeq khawfni nawq nae mrnaeq luf dur mae. Haeq teu mae aqyuif nyir-or, nawr mrnya-euq mae aqyuif nyir-or, nawr janrnya-euq mae, nawr janrnya-eu mae aqyuif nyir-or. Sanqpaq Yeqsur garkawv nawr janya-euq mae. Dawrcoeni nawr sheuqlaf-awr nae aqyawf-anr bartirsaq laer maqmr naeq nya khawfni, nawr gardzer pawnae mrnaeq nya-euq mae. Ardanq bae ngae, nawq nae laqkhaq caer guiqlanq dawq tsafgaq-awr nae aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf lar-awr nae saqlaq deuq nae bartirsaq mrnaeq nar, nawq nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maqtsafgaq nmr, saqlaq khoerghaq khawfni bartirsaq aqjox mrnaeq nya-eu laer ngar heulof narhaq khof mawf mya. Haeq teu mae aqyuif nyir-or, bartirsaq mrnaeq-ir-awq laer aer-eu teugar teu yawqdzer dzaq nae-awq aqdui ha mrnya-euq mae laer heulof-aer bisiq ma aqyuif nyir-or. Haeq teu mae aqyuif nyir-or, aqdui ha-euq daefzir aqgeu jeq dawqtsaf dawqdzawr bimr le laer, nawr Kalizaq ngeur-euq nar, nawq nae arpyar daqtaq teugar teu-anr nawr daefnya ni, lof-aer daefnya ni nawr heujeq yamr mae nyir. Teu-aq nawq-eu daefzir gharduq nawr dawqtsaf dawqdzawr aqgeu jeq la laer aermawf nar, nawq-eu dawqtsaf dawqdzawr-aq teu mae aqyuif nyir de. 1 Gawrliqtu deuvma 9 khoer, gardeur yawshuif tiqpov par gui pov ma. 1 Gawrliqtu deuvma 9 deuvzaq 19 lafkhoer nar, aqjeq mirnae aernar, guiqlanq-eu gar heu-aq, tsawrshawr deuq mawf-eu jeq-anr cawba-eu taef-aer maqngeur-eu, tsawrhaq ghawqmyani Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui-eu jeq khawf dovlar-eu mae laer taq. Guiqlanq-eu gar teugar teu-aq, tsawrshawr deuq-anr de, tsawrshawr deuq mawf-eu gar cawba-eu taef-aer maqngeur. Aqyawfmaf-anr sheuqbuq, aqyawfmaf-anr sheuqlaw nya-eu, aqyawfmaf-anr Sanqpaq Yeqsur bi heu ha geuflarni, shiqbuir lanma-anr bibuq-ir ni taef-aer maqngeur. Aqyawfmaf-anr iqbax-anr nae bibuq-ir taef-aer maqngeur. Aqyawfmaf Miqyaer-anr jaceuq larni khawfni ngeur-eu mae laer taq-a. Teugar teu ngar de aqdui ha mrnya-eu aqyuif nyir. Arsaq saq-eu dawq-anr ir ma aqyuif. Arpyar daqtaq-euq lof-aer yawdaef daef-awq laer ngae tiqjawr, aqdui ha nae arpyar daqtaq-euq lof-aer yadaef-eu teugar teu, ngaq-euq daefzir-euq nymrkhanq aqgar jav-eu la? Uqshoe aer ma lawr. Ngaq-euq daefzir-euq nymrkhanq aqgar jav-eu la? Haeq laer aer ma aqyuif nyir. Aqda aqma maqbaw deuq nar beu aqcawq nae cu huiqlaf nga lawr. Khoer beu nawq-eu zawqjir nga lawr. Aqda aqma nae bi cu huiqlaf-eu deuq nar beu khoerghaq nawq-eu zawqjir nga lawr. Khoerngae tiqjawr, nawr daef-awr nae nawr huiqlar ngae tiqjawr, nawq-eu daefzir lafkhoer heulof noeqlar mae aqyuif nyir. Teu-aq Kalizaq geuflar dzeur-euq deuq nar beu siqnya nga lawr. Aqdir aqma nar aqdui ha aqsur aqle laer shir nar khawfni aqgeu yajawr laer lar. Iqnymr hawluf-eu Kalizaq maqngeur deuq heulof-aer naeq ma. Nawr Kalizaq maqngeur-euq nar, nawr nawq-eu daefzir lafkhoer iqnan mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, aqgeu jeq jav-awr nae laqkhaq caertavni daeflawr-awq ni, nawr ciqcur savni nawr jawr-ir ngae tiqjawr, nishawq sarpaeq ngar yashir nar ngar aqgeu deuq yale-a le laer nawr noeqluf mae. Aqgeu deuq saqler-a laer nawr noeqluf mae. Aqyuif nyir-or, haeq teu mae. Teu mae de, nawq-anr aerkhof naeqlaf-eu heu mae, nawq-anr bisiq nya-eu, nawr-aq yawduq maqbaw nga laer, nawq-eu zawqjir aqdir aqma nar aqgeu deuq jav la laer, khoer nawr yapov duq mae. Iqnan nawr maqpov duq taq nar ngar aernaeq-eu ma. Nawq-eu zawqjir teugar teu aqgeu deuq nga laer nar, paqmawr lawr aqdir aqma aer-euq nar, nawr-aq Aqda Miqyaer-euq zaq mae. Miqyaer nae nawq-anr baetaq-euq mae. Miqyaer nae nawq-anr, nawqma nawqda, nawqma nawqda-euq zaq maqbi pyeufler mirnav-aer nae, Miqyaer-euq nuinoeq uqduq-anr, nuinoeq-anr daefle dzeur-euq mae nawr. Aerlawr khawf aryamq tsaqlar ngae maqngeur nar maqdaef le nga lawr nawr. Aerlawr khawf mq bae mir bae bae ngae nae Miqyaer nawq-anr baetaq dzeur-euq mae, aqyawf-euq nuinoeq lafkhoer. Teumae aqyuif nyir-or, ardanq bae ngae nae aqdui ha-anr nuima lafkhoer nae baetaq dzeur-euq lof-aer ngar heulof-aer aer ma aqyuif. Iqnan aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, shiqshaq jir paw aqdui ha-anr baw naeqlaf-eu aqda aqma-anr aqda-or aqma-or laer kurluf mya. Nawr nae ngar shir nae Aqda Miqyaer-euq maeqshi yawf ler ngae, nawr nawqda nawqma-anr aqda aqma laer maqpar kur mae. Aqjeq mirnae nga, khoerngae tiqjawr-aq aqda aqma maqpar baw-euq mae. Nawr aqsur ya kur nga nar, nawr Aqda Miqyaer-anr aqda laer ya kur mae. Khoerngae tiqjawr nawr siqnya-eu mae. Awr, aqdir aqma nar Miqyaer ngaq-anr mq bae mir bae bae ngae nae teughaq-euq zaq bi daefle laer ngaq-anr baetaq dzeur nga laer. Khoerngae tiqjawr, awr, ngar mirtsaq khoertav jawr ngae, ngar beu teughaq-euq zaq lawr ngaq lawr laer, awr, teughaq-euq zaq bi daefle lawr ngaq-awr laer, Miqyaer beu teughaq-anr ov nae bi daefle lawr ngaq-awr laer nawr heulof noeq mae. Khoerngae tiqjawr, aqdui ha nae mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, taiq paw nae aernar beu laqkhawq muiq gar aer nga lawr. Aqdui ha lof-aer bofgbaq nartir tov jav nae heulof daef gar dur nga lawr. Aqdui ha aqjeq mirnae mirtsaq khoertav aqda aqma bibaw-euq nga. Aqdui ha aqjeq mirnae zawqjir bibaw-euq nga. Miqyaer aqdir aqmar-euq zawqjir-anr bi ghovshaw nya-eu laer mae de. Aqdui ha mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae aqjeq mirnae aqda bibaw-euq nga. Aqdir aqmar aqda-anr bisiq nya-eu laer mae. Aqjeq mirnae aqma bibaw-euq nga. Aqdir aqmar aqma-anr bisiq nya-eu laer mae. Haeq laer jav nga. Aqjeq mirnae nawq-anr zaq jeq ter bigeuf nga. Zaq bigeuf-eu teugar taq, aqda aqma nawq-anr aqjox gaq la laer bisiq nya-euq gharduq, aqda aqma khoer nawq-anr aqjox gaq-eu nar, Miqyaer khawfni nawq aqda mir nawq-anr khoerlof gaqluf mae. Khoergar nae nar, nawr aqda yada mae, aqma yama mae. Nawr aqda dalar aqma malar ngae nawr artiv-aer tiv gor ler mae. Aqjox gor ler nga laer nar, aqda aqma malar ngae tiqjawr nawq-eu zaq-anr nawr gaq-eu mae. Nawq-eu zaq gharduq nawr zir keuv shirdanq peuq-eu mae. Khoerngae tiqjawr Miqyaer nawq-anr, nawq-anr khawf khoerlof gaqluf ma laer. Nawr nawq-eu zaq-anr gaq-eu lof-aer ngar khawf nawq-anr khoerlof gaqluf ma. Nawr ngaq-eu zaq mir laer. Teumae, Sanqpaq Yeqsur nawq-eu gharduq shirdan le-eu. Nawr nawq-eu zaq-anr shirdan peuq-eu lof-aer nawq-anr khoerlof gaqluf-a Miqyaer. Khoermae Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur bi oe nae nawq-anr bi shirdan le-eu. Sanqpaq Yeqsur nawq-anr khoerlof gaqluf mirnae bi shirdan le mae. Haeq teumae, aqdir aqma nawq-anr bisiq nya-eu laer, Miqyaer-anr bisiq nya-eu laer, Miqyaer-anr bi ghovshaw nya-eu laer, iqnan aqdui ha pyeufluf teu aqyuif aqnyir gardeuq yaerbof guiqlar ma. Yaerbof maqguiqlar minav nae gardeuq narhaq dawq maqngeur nar dawq jeq ter ngaeqlar ma. Ngar aqgar jawr-awr aqsurghaq naeq-aer daeftaf jawrtaf cawqtaf-eu tsaqla. Ngar Kalizaq armur aqgeu mur naeq-aer gawf-eu tsaqla laer nawr sharnoeq haw ma laf. Kalizaq armur ghawqmya mur jav. Ngar heulof-aer khofnaeq ma. Nawr Kalizaq armur aqgeu mur jawr-euq nar khoer mur jawr. Sanqpaq Yeqsur garkawv maeqnaeq-awr nae Sanqpaq Yeqsur-anr taef-aer toeqmaeq naeq-eu nar, nawr gar jawr. Sanqpaq Yeqsur jan-euq nar, smr tif Miqyaer jan-euq ma. Smr tif Miqyaer, smr tif Miqyaer laer aer nar aqjox nga. Aqjeq mirnae smr tif Miqyaer yajan nga. Ardanqbae ngae nae Miqyaer jawr-euq nga. Miqyaer jawr nae Sanqpaq Yeqsur taq Miqyaer-euq dawq pyeuf-eu nga. Miqyaer-euq dawq teugar teu ngar shiqshaq pir nae aqdui ha-anr kakhof le-eu. Kakhof le dzeur nar Sanqpaq Yeqsur ghofdav ler-euq nar aqdui ha nae yawqjawr navluf jawr taq yawqshawr saflar jawrluf nga. Haeq teu smr tif Miqyaer-anr teu maqjan-euq nar aqdui ha Miqyaer maqjan gar dur mae. Nar teumirnae heulof ghae-eu armur jawr-euq nar nawr khoergar jawr. Nawr Miqyaer nae jawrluf mae, Miqyaer-euq armur jawrluf mae laer heulof aernaeq ma. Nar-eu mirnae aqdui ha yaerbof tiqdeuv gui ma. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khoermirnae nawmaf yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq hawr-eu maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur-eu mae. Tsawrshawr deuq nae mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq hawr-eu Miqyaer-euq nymrkhanq-eu zaq pyeuflar-euq mae laer. Aqyuif aqnyir haiq gardeuv smrdawq-anr nga. Teumirnae nawqha laer aer nga teu, yawqkhanq yawqmir yawq-eu tsawrhaq maqpar ngeur mae laer nar, aqcawq maqsiq maqsur-eu tsawrhaq maqpar ngeur mae laer taq nga. Khoergar nae nar aqgeu deuq nga laer nar, mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer. Mirkhanq tiqkhanq-eu tsawrhaq nar, mqtav mirkhanq-eu tsawrhaq, mqtav mirkhanq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer taq nga. Nar mqtav mirkhanq-eu tsawrhaq nar, zawqjir jawr nga khoer, nymrkhanq jav nga khoer nar, Miqyaer-euq nymrkhanq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae laer. Iqnan de, aqdui ha Kalizaq teu aqgeu jeq-eu mirkhanq-anr jawr nae, aqgeu jeq-eu mirkhanq-anr jawrluf-eu khawfni, mirtsaq khoertav heu gar-eu heu mirkhanq myavkhanq jav nga lawr. Aqgeu jeq-eu khanq-anr jawr nae aqgeu coer jawrluf khawfni, nawr Sanqpaq Yeqsur uqduq tanq-eu nar, aqdui ha tiqpyaq zaq taef ma. Miqyaer mq khoertav jawr nae haw Kali ngae, aqdui ha tiqgar taef-aer uiqler nae jawrluf gar dur-euq mae. Aqjeq mirnae nar, aqdui ha ghanrcae jawrluf-eu Aqda Miqyaer hawtsov taq-euq mirnae, Sanqpaq Yeqsur hawtsov taq-euq mirnae, tiqgar taef-aer mawqdawr taq-euq mirnae, tiqpaw taef-aer hawtsov taq-euq mirnae, tiqgar taef-aer hawtsov taq-euq mirnae, aqdui ha tiqpyaq zaq taef ma laer aernaeq mawf mae. Aqyuif aqnyir haeq teu mae, nawq-eu arpyar, nawq-eu zawqjir, aqdir aqmar-euq zawqjir haeq Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya-awr nae maqhageuf lar-euq deuq-anr heulof aernaeq ma. Ngaq ha Kalizaq deuq-aq, mirtsaq khoertav yawdaef daef teu-aq, ngamaf tiqkhaer larkhaeq daqyan luf-aer daefluf le. Ngamaf Haeq gar aqnymr mirtsaq khoertav jawr-eu deuq ต่างประเทศ ir-awr nae, aqcawq mirkhanq-anr ir nae ghaq manr manr dzaq-ir-awr nae, pyurshuir myawqganq manr mi-awr nae ghoflar nae aer gar deuq taimeuq ghoflar nae nymr tsov muiqlar-euq gar khoerlof-aer durle. Ngamaf mqtav mirkhanq-anr zaq le. Oeka-awr nae aer gar deuq daefle-awr nae, iqnan Aqda Miqyaer-euq gar mr-awr nae, haeq tiqnan Aqda Miqyaer nae jawrler nae jawrler le. Teumirnae ngamaf haeq gar deuq-anr Kalizaq maqngeur deuq-anr heulof bisiq bigaq-eu ma. Ngamaf heugar deuq-anr daqyan lof-aer jawrluf le. Ngamaf-euq jawrduq jawrzar aqdir aqmar jawrduq jawrzar maqngeur le gar deuq-aq. Teumirnae ngamaf mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae yacmr lof-aer tsov-awr nae jawrluf le. Tiqnan nar Aqda Miqyaer jawrgar ya ghofler ma laer ngamaf noeqtmq taq mirnae, haeq heulof-aer bisiq bigaq ma gar Miqyaer-anr maqjan luf-eu Kalizaq maqgeuflar-euq tsawrhaq deuq, Kalizaq geuflar-euq tsawrhaq deuq nar khawfni aqdui ha heulof pyeufluf le. Aqdui ha daqyan le. Haeq laer aernaeq ma. Kalizaq aqjeq dur nga lair aernar, irkanr nae dov-ir-awr nae yarsaq sanqkhar ir-awr nae, or, arbawq maqngeur nar, yarmof khoer myaqdeq jir-awr nae, yarsaq sanqkhar ir nae myaqdeq jir-awr nae, yacmr tsov-awr nae, caer ka ka-awr nae, heugar yaf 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 jawr nae caer ka ka-awr nae caer myanrlar-awr nae caer yaeq yaeq nae pir nae ghofler, irkanr ghoflar-euq lof-aer, aqdui ha heugar deuq-anr mirtsaq khoertav khoerlof jawrluf le. Tiqnan nar aqdui ha Miqyaer jawrgar ghofler ma. Miqyaer-euq gaq-eu jeq tsawrhaqzaq-anr tsafgaq duidui-awr nae, hae, Miqyaer jawrgar ghofler nae jawrler ma laer hae teu le laer, heulof bisiq bigaq ma. Teumirnae aqdui ha Aqda Miqyaer-anr jan-euq tsawrhaq, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-eu tsawrhaq taq, mirtsaq khoertav yawdaef daef teugar teu-aq, daqyan le laer noeq nae daef-eu taef mae. Erpersu deuvma 2 deuvzaq 19 lafkhoer heulof-aer taq nga. Khaqdzerzaq deuq-or, Kali, Kalizaq armur-anr gaq-awr aqyawf-euq mawrdo bifnaeq-eu lof-aer, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awq. Kali, Kalizaq armur-anr lavshawr-awr tsiqshawr-eu laer ircuf nae tsiqshawr-eu lof-aer, yaerdawq-anr ghoe-awr nae lavshawr-awq laer taq. Heulof-aer ma. Sanqpaq Yeqsur aqyawf aqdui ha-anr, aqdui ha-anr Kalizaq armur-anr gaq-euq khoer, aqyawf mawrdo, aqyawf mawrdo anaeq-a, aqyawf mawrdo shirdan naeq-a, khoerlof durni aqdui ha-euq miqzaq-anr khawf khoerlof gaq-awq laer aertaq-euq mae. Aqdir aqmar aer-eu nar, aqdir aqmar aer-eu nar, aqdui ha Miqyaer-euq nymrkhanq-anr jawrler dzeur-euq nar, aqdui ha zawqjir nar, Kalizaq armur nga. Kalizaq armur lafkhoer ghawqshaq yagaq nga. Kalizaq armur khoer nga, nawq-eu khaqdzerzaq, nawq-eu miqzaq teu nga. Teu hmq yagaq-eu nga. Aqda Miqyaer Sanqpaq Yeqsur aqdui ha gaq lof-aer haeq teu aermawf nga. Teumirnae gaq-awq laer, khoerlof gaq-awq laer nar, khoertav maqngeur, yawqha khaqdzerzaq deuq khawfni yawqha miqzaq-anr ur yagaq nga lawr. Nar teumirnae aqdui ha-euq zawqjir aqdir aqmar nar, Kalizaq armur le laer, aqdui ha nymr nar aqdir aqmar nar, mq khoertav le laer, nawq nae arpyar ardanqbae ngae khoerlof daqtaq-euq lof-aer khoerlof daef-awq laer iqnan ghaq bif le de. Haeq gar Kalizaq deuq-anr, teumirnae aqyuif nyir haeq gar deuq-anr ghaq bif-aq jir shaw ma aqyuif nyir de gar nymrcif gar deuq nae nar, heugar deuq-anr narhaq luf-eu yawqghaq navluf-anr haeq lof-aer ma. Guiqlanq huiqma laer gardeuv anrlar nae narhaq naeqlaf-eu, iqnan iqnymr cif-aq, aqnyir-eu aqyuif nyir-eu haeq laer, aryamq yawkhav zmq tsaq nya nga, zmq nya nga. Naqliq ghoeq laf pawv laer byanlar taq nga nymr navtav laer ghaq bif keuv jir shawq nga. Haeq teumirnae aqyuif nyir gar hawluf-eu yawqghaq navluf, yawqghaq navluf guiqlanq za taef-a laer, ghaq zaler taef-a laer, arpyar daq-eu lof-aer yawdaef daef-awq laer aer-eu ngae tiqjawr, aqjeq arpyar daq luf le laer aqdui ha siqnya mae. Iqnyir-awr Kalizaq geuf baebae lar-eu maqsiqnya deuq nar, aqjeq nga laer nymrcif dzawgeuf taef-a laer khoerlof-aer noeqtmq ma de aqyuif nyir de. Aqyuif nyir-awr haeq gar deuq aqkar jawr-anr, aqkar jawr-euq garkawv arcuiv bisiq bigaq ma. Aqkar jawr nar, yaerbof dzaw-eu arnan keuvlar aqyuif nyir de haeq gar deuq hawluf-eu ABS 3 khof dzawluf-eu aqgeu ghaq le laer nar, วันที่ 24 ngae nan nae danqbae-awr nae dzaw mae de. Gardeuv ya oe mae. Heugar nae nar, ngar haeq gar yaerdawq haw-eu aryamq teugar deuq-anr maqpar, ghaq maqpar bifnya mae. Haeq gar deuq-anr tiqpov taef-aer, gardeuq-anr oe nae yaerbof dzawluf-eu gar tiqpov taef-aer ไลฟ์สด janr nae bi haw ma laer heulof-aer noeqtsaev taq ma aqyuif nyir de. Nar teumirnae heulof bisiq bigaq ma. Aqsurghaq yaerbof dzaw mawf nya laer nar khawfni, dzawle nya mae de, panluf-ir siq, haeq gardeuv-anr hageuf ma laer aertaq-euq aryamq jav-ar siq de aqyuif nyir de. Nar teumirnae aqsur aqdzawr mawf mya, daefzir lawrnaeq mawf mya laer dur nar khawfni oe nya taef-a, dzawle nya taef-a. Miqyaer-euq yaerbof yaerdawq dzaw tar poeqdzaeq dzaeq maqpar jav-euq mae. Heu nar, arcuiv 10 khof yadaef lawr khawfni Miqyaer-euq gar mr nae daef ma laer noeqtsaev-euq tsawrhaq jawr nar khawfni guiqlanq huiqma de. Miqyaer nawq-anr hawjeq lawr guiqlanq bifnaeq taef-a. Nar Miqyaer nawq-anr jeqgaf jeqka mr laer lafsawq bifnaeq taq nar khawfni jeqgaf jeqka mr-awq. Mr nae, haeq, aqcawq yaerbof yaerdawq dzawr nae ghaq bif-eu lof-aer nawr khawfni pyur khoer caw bif-awq. Nawq-eu pyur khoer zmq-awq. Nawq-eu pyur khoer ghawqmyani za nar ghawqmyani bif bif-aer Miqyaer gar bimr-awq. Miqyaer nawq-eu lafsawq khoer bifnaeq taq-eu lof-aer nawr lafsawq khoer zmq poeq nya nar, nawr khawfni Miqyaer-euq mirkhanq-anr le ngae, irshaqzaq-anr maqngeur nar Miqyaer-anr maqsiq nya tsawrhaq-anr bi ghoflarni ghawqmyani mrmuiq, ghawqmyani bi ghoflar-euq ghaq pyeuf-eu mae. Aqjeq mirnae nga, nawq nae pyur bifnaeq-eu baqdanae saqlaq deuq gar mrnya mirnae, nawq nae pyur bifnaeq-eu baqdanae laqkhaq caer guiqlanq dawq khawf-ir nya mirnae, nawq nae pyur bifnaeq-eu baqdanae irshaqzaq yadzaq yadawr, Kalizaq armur yadzaq yadawr-euq, yadzaq yadawr mirnae heulof-aer bisiq bigaq ma. Aqyuif nyir nae nar mirnae, Miqyaer nae nawq-anr kurnaeq taq-eu lafsawq teujeq bifnaeq taq nar, jeqgaf jeqka mr nae, pyurshuir pov-or nae Kalizaq armur bi cawba-euq laer nar nawr mr duidui-awq. Jeqgaf jeqka mr duidui-awq. Miqyaer-anr dawqpae taq-anr nae mr-awq. Miqyaer nawq-anr guiqlanq bifnaeq taef-a laer heulof-aer, aqyuif nyir heulof-aer ghaq bif ma. Aqyuif nyir haeq gardeuv-anr guiqlanq bishar caw laer boftaq-euq ngar laq laer tiqhaeq haw ma. Aqyuif nyir de gardeuv haw-awr nae, guiqlanq shar caw laer boftaq-euq gar, guiqlanq shar caw-ir ma. Gardeuv haw-awr nae or aryamq byanlar-euq nga. Bof-anr le taq nga laq laer tiqpov ha, zalar mya laer boftaq nga de tiqhaer larkhaeq haw aqyuif nyir. Guiqlanq shar caw naeq-aq laer tiqghaq-ir maqbof-anr le nga. Laqkhaq caer mya de. Gar maqbof-anr le taq gar haw ngae tiqjawr haeq gardeuv narhaq luf yawqghaq narluf, yawqghaq narluf, Miqyaer nae bifnaeq-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof zaluf nga laer mawrlar mya. Gardeuv-anr tiqghaq maqnar maqgawr ni jawrluf nga laer nar teumirnae, gardeuv-anr, aqdui ha gardeuv anrlar nae hawlar-euq teu-aq yawqngaef maqngeur-a. Siqyoeq saeq-eu jeq pyeuf-a. Iqnan narhaq-anr nae iqnan toeqtawv laer maqpar khawfni, nyiq khof smr khof byan nae, garhu ba ngar khoerlof gaq haw-iq ler, Jarlif khoerlof aer-a, Miqyaer khoerlof aer-a, saqlaq khoerghaq khoerlof maeqlawr-a laer nawq-anr siqlar mae aqyuif nyir. Nar khoerngae nawq nae hawr jeq siqyoeq khoer dawv-anr taq khoer daefdov lar mae. Khoerlof mae. Aqyuif nyir nar, teumirnae iqnan nae ngaeq nar ur, iqnan nae yagaq nar ur maqghov shaw nya laer aernae taqbyaer. Heu nar tiqnan siqdov lar aqyuif nyir. Nar heumirnae laejae-awq laer heulof kurcawq ma aqyuif nyir. Nar teumirnae aqyuif nyir haeq gardeuv-anr ngar guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif nyir. Gardeuv-anr guiqlanq shar caw naeq-aq laer maqboftaq lawr khawf, ngar gardeuv-anr hawluf deuq-anr guiqlanq shar naeq ma. Aqdui ha tiqkawv lof-aer shar caw nya taef-a. Yawnymr nymr laer guiqlanq tiqpov shar ma aqyuif nyir. Aqda Miqyaer-eu, nawq-eu guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr lafkhoer nae ngamaf nawq-anr heulof shar-eu ma. Iqnan yagaq-eu yawqghaq navluf yamaeq-eu ghaq khawfni, nawq-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof biza laer heulof shar-eu ma. Aqda Miqyaer-eu, nawr ngamaf-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu baqdanae, iqnan haeq mirtsaq khoertav yawdaef daef ngae, nanr nae, nanr nae nawq-eu dawq dzawgeuf nyani nawr aryamq heulof bifnaeq laf-euq mir-a. Teumirnae haeq gardeuv-anr narhaq lar-euq yawqghaq navluf guiqlanq za-euq lafkhoer, nawq-euq yaerbof yaerdawq yagaq-eu gar mrcaw daefcaw nyani nawr jawrnae sheuqnaeq. Khoermyav taef maqngeur, haeq gar nar-eu gawrluf-eu jawr nar, Aqda-or haeq nawr lavsav naeq. Khoer taef maqngeur, jeqgaf jeqka mrluf-eu laq, aqgeu jeq-anr jav nyaeftaeq-awr nae mrluf lawr khawf, Aqda-or nawq-anr dawqpae taq-awr nae mr nyani nawr jawrnae sheuqnaeq. Nawq-euq mirkhanq huiq-ir manr-ir ni mr nyani nawr jawrnae sheuqnaeq. Yawshawr saflar-or nawr sheuqghae lawr. Sanqpaq Yeqsur nawr ngamaf-anr ghawqshaq gaq-awr nae kakhof naeqlaf teugar teu-anr ngamaf noeqtmq-awr nae nawq-euq sarkir teu kaq-ir nyani nawq-euq yawshawr saflar nae ngamaf-anr maeqganr naeq lawr. Ngamaf heugar mirkhanq teunav doer-eu sarkaq-anr yadaef ngae tiqjawr yanryanr-aer ngamaf yasiq tsawrganr anr anr-aer daef nyani nawr jawrnae sheuqnaeq-a laer sharluf dawqtawvluf Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoer shar ma. Aqmeq. Aqyuif nyir-awr, haeq gardeur nae nar, arsaq saq ma de. Haeq gardeur tiqpov par aer ma siq, aqyuif nyir-awr. Yawqghaq navluf guiqlanq huiqma laer, yawqghaq navluf Miqyaer bosav naeq taef-a laer. Aqjeq mirnae nga laer aernar, haeq nymr keuvni 60 ghaq dzaeqni heulof jawrnaeq laf mirnae guiqlanq huiqma aqyuif nyir de. Nar gar nar, aqdui ha ir lar gar yamawr dzoer ngae khawfni dawqcawq puq nya taef-a. Jawrsar dov mya laq laer ngar myaqmyaq tiqpav nar, aqgar deuq-anr hawluf deuq-anr khar maqsiq nya aerlawr khawfni, tiqgar navnav ir ngae tiqjawr, or, nawq-anr siqnya mar de, ngar nawr maeq gar hawluf ma laer heulof aernaeq laf mae. Guiqlanq huiqma laer aernaeq ma de. Nawqha khawfni Miqyaer-euq guiqlanq bifluf bif taef-a laer. Teumirnae aqyuif nyir-awr, haeq gar gardeur nae nar, arsaq saq ma de. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-eu haeq gar saq saq ngae, Miqyaer-anr guiqlanq shar-eu jeq khawf pyeuf nar, maqngeur nar khawfni dawqcar car-eu jeq pyeuf, Miqyaer-anr jaceuq jeq-awq pyeuf nga lawr. Gardeur-anr guiqlanq shardawq-anr jeq narhaq-aer ma aqyuif nyir-awr. Nar teumirnae guiqlanq shardawq teugar tmq-anr narhaq-awr nae arsaq saq ma laer heulof-aer bisiq bigaq-awr nae aqyuif nyir-anr ghawq mar de. Miqyaer bosav luf yawqghaq navluf heuyaq-anr keuv jawrkeuv naeqlaf mya. Yawqghaq navluf Miqyaer bosav de.